Hi. Welcome to another Genshin stream. Hey Ark, what's up? More patches indeed, I'm a bit surprised. Because on my way home, at least on mobile, I didn't get another patch. So I wonder if this is a PC only patch, which is entirely possible. But yeah. All of a sudden, patch. Well, today we will hopefully continue and finish the Archon quest and then start exploring, like actually exploring. But yeah, let's get to it, shall we? The plan for exploration is going to be pretty straightforward. It is going to be overworld first, everything we can, and then we go beneath ground. However that's gonna happen, probably through this world quest, but yeah. Yeah, I know. It's not gonna happen. I'll try. This? Nope, not this one. Actually, something I wanted to do. There. I've noticed something, by the way. Those construct guys, the enemies, are insanely strong. Because they actually rip through Zhongli's shield. After a while. So, yeah, I guess I now know how the next abyss is gonna look like. How are you supposed to... Really? You haven't fought any new enemy yet? Well... How do you do? So, when does... Immediately, okay. Yeah, you're gonna be in for something. Not only pretty tanky, the damage output is insane. But you have pulled already, right? So you have two characters that can actually weaken the enemies, so you're gonna be fine. I don't. I have one, not two, one. You're right, there's Traveler. I always forget about Traveler. Yeah, that's what I thought. Oh, she shows the materials? It's kinda nice. How... Didn't you just say you didn't fight any new enemies? How does that work out? Like, did you literally just avoid everything?
Not just like that. Hydrotriller is literally the worst character ever. Okay. Hey. Is this the... Yeah, okay, that's the same wood. I see. This is over here. Let me get the map as per usual. Okay. Okay. I see. Well. Thanks for that game. Apparently there's one over there. So... Oh yeah, I saw it. Okay. What is this? Water volume detection crystal. This mystical crystal construct seems to have originally been designed to test the dampness of its surroundings, but it seems that it can only detect its own dampness and react accordingly. In situations where it is continually affected by hydro, maybe something nice and unexpected might occur. So we move this. All right. I guess that worked out. Yeah, whatever. That's fine. But interesting that, you know, for the Arkham quest there's no enemies apparently. Bum, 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 bum. There is a path here, apart from this. Come on. Oh yeah, and we're also getting close to the edge of the map again. If you ask me, the edge of the map is way too close to normal paths and whatnot this time around. What? How'd that not hit? Hello? No, that's also cypress wood. Okay. But yeah, I also thought that you would have done the domain, the new one already, at least once.
Because, as we know, resin waits for no one. There's a chest back there, and I guess we turn back around after that, because I'm getting sidetracked again. There's apparently another one that I don't see. Oh, there. Okay. What I did see is this up there. Really? Okay. Huma, and we hit this one, right? Okay, and then we collect it again. And we hit this one. There you go. Uh-huh. Well, looks like this area has not been added to the interactive map yet. It's funny. Ooh, okay, I'm gonna mark this one though. You see the problem? I'm not entirely sure what you mean, but okay. Yeah, exactly. They are really easy with that, but if you don't have it, then you're fucked. Yep, exactly. And it possesses 3 states, balanced and right. Among the 3 balanced states should be the proper state. Yeah, makes sense. Okay. There's one more thing we're done here, and then we're done with this corner for the time being. I think. Yeah. And Hydro Traveler, as you just said, is not an option. I wouldn't be surprised if things are easier just brute forcing the new enemies instead of having Hydro Traveler in general help you out. Okay. Yeah, but you have to, you know, have follow-up damage. Again, I don't know anything about Hydro Traveler, but I mean, you just said it's terrible, so. I thought it couldn't be any worse than Geo Traveler, but well. Oh really, there's also a Sealy? God damn it. What? What? Oh no, there's this. Oh, I see. Okay.
And I do see a lot of stuff down here. But I'm not gonna die for the time being. Oh, hey. That's pretty neat. Can we always have that? The answer is nope. Okay, and then we've got to get that. So I imagine there is one of those movement thingies around. Probably underwater by the looks of it. Could be here. Nah, okay. That was not it. Is it that one? No, that's wait, that's another shrine. Like here. Okay, where are you? Ah. Looks like we will be diving. Sonar resonance points. Using the blubber beast sonar capabilities or the echoing conscious unique properties, you can discover some locations that resonate with their effect. Sometimes these discoveries might reveal some unexpected treasures. Well, this seems to be a special biological device made by an ancient civilization in Fontaine, created for various types of training. When activated, it generates visible sound waves that can detect invisible objects nearby. That's not what I wanted to do, but hey. Okay. Okay. That is incredibly cute. I must say. Okay. And then we've got to get in there. This thing, yeah, it's... Okay, that's inside. Weapon domain? I haven't tried the weapon domain yet. Only the artifact one. There was also something here. Okay, it showed this one. It's not bad either. But it definitely hurts. I kinda don't wanna do this, but I will.
That hurt. There's no escape. I'm sorry. Maybe there's an escape. Hello? F. Okay, clear. Case of it can attack us, but we can't attack it. Yep. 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 You got that right. There's a lot that dropped them, but quantity is, yeah. Okay, apparently we got that from the other side. Doesn't tell me anything on how to actually get in there, though. This is very clearly meant to help us out, but... But how? There's something here. No, that's just not one of these. Okay. Yeah, that doesn't work. Huh? Well... Oh no, I thought this gave us a symbol. We had one earlier. I also couldn't aim at this one earlier, so I think this might just be bugged. Yeah, okay, this is bugged. Well, unfortunate. I need to know something now, since this is going down. Oh. Okay, so the quote-unquote underground area is actually just underwater. Not just a cave, it is literally underwater. Okay, I will take that. That's good information.
Oh boy. This appears to be an exit. Maybe this? No. Okay. How do we get in this one? Because this is clearly... Oh, wait, there's stuff here. Okay, can't do anything about it. We're missing mechanics. Okay, let's bail. We are missing mechanics. Although, wait a second. You have a symbol. Huh. Oh, wait, E. There we go. Huh? It's doing something. Oh, we have to hit them at the same time, and I can't do this like this, obviously. There we go. It's like, how do we hit? Do I hit them all at once, right? But yeah, about that. Oh no, the disturbance attracts uninvited guests. Oh boy. Those guys just exploded. Okay, you are now... Newmart, right? So... Oh, I see. Well... Where are we? Down here. This too is not tracked. That's fine. Didn't I wanna bail and continue with the story? No? Yeah, no. Thought so. Well, time to use stamina or not. Nice. Okay, so do I see anything? I do not.
I mean, I saw more stuff, but let's go back. Let's go back. Stop this whole underwater stuff. There's enough to do on land. Yeah. Hello? I see a familiar gimmick. Now, the big... Oh, yeah, big. The big question is... okay. I have no idea why... what I did. Oh, wait, is it? It's... Oh, I see. No, yeah, there was a rainstone, and I just happened to activate them. Right. Fair enough. Huh. Oh, hey, there's more. Okay. So I see how to do that back there. We might have to actually bait these. You know what? You. We have to use enemies here. That much I can tell. Come on. No, not this. Also not this. There you go. Okay. So that's done. That took a lot of HP. Now nice. Oh yeah, that's already done. Okay. Gotta heal. So we have a device now that makes it rain, huh? For a short period of time. I see. I mean, it's gonna be local, obviously, but still. If we hit you, what kind of wood do we get? Cypress.
Just doing some hedges here. It's fine. Nothing unusual. Did I see something there, or is that a tree? That's just a tree. Okay, that's fine. Still gonna... get some black fruits. I see, this is indeed a good location to get those roses. Then again, I'm also gonna cultivate them in the Serenity pot. So there's that.神よ、どうか賢く健康な子供を授けてください。そんなことどうだっていいわよ。健康でいてくれればそれで十分。平安な一生を送れることこそ一番の幸せでしょ。Pray, you've got to get to it. そうだな。でも僕たち二人の子ならきっとお利口さんだぞ。Just saying. これフォンテーヌのしきたりなのか？夫婦がたくさん集まってるぞ。足。どうしたんだ？足。Did you just say something, Paimon, in a very creepy voice? え？何か聞こえたのか？ Strange. Whose voice was that just now? この噴水はルキナの泉といって、フォンテーヌのすべての水が交わるところなの。Oh? フォンテーヌの新婚夫婦はみんなここで子宝祈願をするのが習わしよ。ディネット、びっくりしたぞ。いつの間に来てたんだ。お兄ちゃんが噴水広場で待てって言ってたの。忘れたの？それは覚えてるけど。By the way, Lynette, I seem to hear a faint voice just now. ここは人が多いから当然でしょ。何が言いたいの？ It seems as if the voice was coming from the fountain. おい！脅かすなよ。ピルマからそんなおかしなことあるわけ。Paimon. 確かに、あなたに教えてあげられる情報を持ってるわ。Oh. もしかしたら、その疑問に答えられるかも。それは幻聴なんかじゃない。あなたの水元素の感知力が強すぎるせいで起こったこと。うちにも、あなたのような体験をした人がいるわ。水元素の感知力？でも、こいつが聞いたのは人の声だろ？元素力と何の関係があるんだよ。At this point, Paimon, it wouldn't be all that strange. え？なんで急にそんなこと聞くんだ？答えて。When she doesn't have enough food, that's when. 悲しい時とかか？それかすっごく嬉しい時とか。And when Paimon has no food. 怖い時とかか？なら、あなたにも理解できるはず。涙には強烈な感情が含まれている。さっきルキナの泉はフォンテーヌのすべての水が交わる場所だと言ったでしょう。つまり大地に落ちた涙もやがてはここに集まる。あなたが聞いた声ももしかしたら
誰かの涙の強烈な感情かもね。That's an interesting explanation. I'm not sure whether I buy it though. それでそいつはなんて言ってたんだ？ It seemed to be calling out someone's name. 本当にそうだとしたら一体何があったんだろう。 Well, その人よりも今はお兄ちゃんのことを気にかけてあげて。 why? 普段は余裕そうに構えてるけど、本番前はいつもすごく緊張するの。あなたたちと話せば緊張もほぐれるかも。お、そうなのか？じゃあリネに会いに行こうぜ。 Sure, but first, this thing has been taunting us from afar, so got him. Okay, so that's all the roses it seems like. Well, that I've seen. It seems like. Huh? Don't have enough just yet, but we'll visit this guy later, although... actually... Offerings to the Fountain of Lucine. That was... whatever. What can we do here? Sigils? Oh, what's this? You can throw hydro sigils you obtain across Fontaine into the Fountain of Lucine outside the opera to raise its level and obtain valuable rewards. Right. We'll do that when we have more than just, you know, one. And I'll throw them all in at the same time. Usual. Okay, now we are on top of the boss icon. I assume... okay, it's right here. Let's die. Well, that doesn't work. So you've got to talk to... oh, okay, probably you, huh? Uh-huh. Next up are fantastical performances to be delivered by Clockwork Mecha, Coppelia, and Coppelius, brought to you by whatever. Before you begin the challenge, you must speak with and select the player you're challenging. Dirge of Coppelia, play with Ossia, charged Clockwork Mecha, Coppelia as the protagonist. Alternatively, in Nemesis of Coppelius, the charge emitted by the protagonist Coppelius is Pneuma. The eventual resources claimed from the ley line blossom after completing the challenge will also differ based on what you select. Oh boy. Okay, first things first. I gotta know what we need. Yeah, funny, we got some stuff already. 感知力がよりする。
Alright, so we need the Corpelia one. Can you please? Oh my god. Do you seriously have to talk this much every single time? Okay, those guys are pushovers. If that's it, yeah, okay, that's wow. F. Unexpected. Seriously, the enemies, the normal enemies that are running around are more dangerous than that. Use attacks, right? Obviously. Yeah, we gotta do that. Already figured that out. A pulsing sonar wave that has detection. Yeah, holding it down will allow you to aim while continuously. Wait, I did not. Oh, I know how to open the thing. Gotcha. Later. No, we do that right now. But I mean that showed up later. Maybe I'm wrong. Oh no, I had this symbol earlier. I just didn't know what to do with it because I didn't pay attention. Now I have it. There we go. And now we just can do this. Not that. Okay, interesting. Aim is terrible. What are you even targeting? There we go. Wow. There, done. All right. Done. Back we go. We should also have a few things to hand in now. Yes. Oh, right. These things. Usually seen within damp and wet environments. Right. These, that's easy. These we get through expeditions. This is underwater. These guys we haven't seen yet. We fought you, not the other one yet. Okay. Why are you... Right. Gotta get rid of those exclamation marks. So, quest.
quest. やっぱり約束を守ってくれたね。 That's an unexpected look. 旅人にパイも君たちに出会えて本当に良かったよ。からかうなよな。 Pretty bad, like ずっと楽しみにして intentionally たんだから bad lighting お前の compared to 公 the 演を見 outside. 逃すわけないだろ。そうみたいだね。 Pretty grey is こ what んな I に早 mean. くつい Yeah, てくれるくらいだからちょうどよかった。 desaturated. まだ観客も入ってないし、せっかくだから君たちに最高の席を用意しよう。チケットを取ってくるから待ってて。 Which does make sense for this place, somewhat. 歌劇場は昔から指定席制でね、事前登録が必要なんだ。はい、これはもう登録済みだよ。君たちのチケットだ。わあ、一番前の席じゃないか。ありがとな、アリね。 Well, なんてことないさ。遠慮なく楽しんで。おい、リナさん、ちょっとこっちに来てくれないか？ I'm pretty sure 舞 we'll 台道具 figure の out 配 what 置にちょっ these と問題があるみたい performances だ。 really are now. アシスタントのコーエルが呼んでるからちょっと見てくれよ。 Sure, best get busy. オイラたち先に席に座ってるぜ。お前は自分のことに専念していいぞ。 Go to the seats, like arranged. We have front row seats, which means we don't have to go up here, right? Yeah, but I wanna see if we can actually open it. We can. Okay. Just sit here. La la la. Interesting. 岩山八九。 Don't mind if I do. Oh, really? I mean, yeah, this is a domain, so you can't actually... Well, somewhat of a domain. Nothing we can't fix, though. 待たせちゃった？ Alright. Oh, I mean, I wasn't really expecting anything else, but yeah. Okay, interesting. Who are you? Are you... No. 座席番号は、あ、この辺だよな。座ろうぜ。 Hmm. うぅ。 Dot dot dot. うぅ。 We're the only ones here. It's a bit awkward. おい、旅人。隣の人にちょっと話しかけた方がいいんじゃないか？誰もいない状況で隣同士なのってちょっと気まずいぞ。 Yeah, Paimon. Isn't that usually your job? お前、まあ分かってたけどな。すまない。この雰囲気に気づかなかった私の落ち度だ。必要な時は気兼ねなく話しかけてくれればいい。Obviously, this place is 耳 empty. がいいんだな。さっきあんなに小声だったのに。こそこそしちゃって失礼なことしちゃったぜ。その話をしよう。
何を話せば。 This is getting even more awkward. そうだ、お前もこんなに早くに来て一番前の席に座ってるってことは、もしかしてオイラたちと一緒でリネの友達なのか？友達か。もしリネ君が希望するなら喜んで友達になろう。はあ。じゃあ違うってことか。まずいな。雰囲気がますます。そうだ、自己紹介を忘れてたぜ。改めてこんにちは。オイラはパイモンで、こいつは旅人だ。オイラたちフォンテーヌに来たばかりなんだ。ごきげんよう。あえて光栄だ。二人の噂はかねがね伺っている。マナーにのっとり、私も自己紹介をしよう。私はヌビレットさん、公園に来てくれるなんて本当に光栄です。Well, that's his introduction done. 何リネ君。この目で直に君の公演を見られるなんて、私の方こそ光栄だ。ヌビレット？ I haven't seen a vision yet, but this is clearly a character that would have either a vision or delusion. 今話をしてたみたいだけど、もしかしてヌビレットさんの身分を知らなかったのかい？この方はフォンテーヌの最高審判官なんだ。ほらあそこ。あのポジションは昔からヌビレットさんのものなんだよ。Well, フォンテーヌの構成の象徴と言っても過言じゃない。そうだったのか。さっきは失礼なことを。yeah. そんなに大物だったなんて。Yeah. 気にするな。最高審判官などただの仕事に過ぎない。一人一人に自分のポジションがあるように、私も特別なわけではない。それから多少不本意ではあるが、一応言っておこ It's one of the baddies. さっきからずっと高所の貴賓席からポーズを決めている奴がいる。君たちの目に初めて映った時に最もかっこいいと思い込んでいる姿を見せたいがためにな。気づいてやってくれ。でないと落ち込んでしまうだろうから。Oh boy. うわ、水人フリーな。なんかすっごく得意げな表情だな。お前に見破られたことになんか全然気づいてないみたいだぞ。それはよかった。彼女のことは気にするな。私たちは公園に集中 Yeah, しよう。 it's all crazy Archon. Hooray! Oh no. フォンテーヌの水人と最高審判官ってこんな関係なのか。さて、 But yeah, もう少 judging し待っててくれ by るかい？ this person's design and him not having a vision, this guy is Fatui. Period. 観客が入り終わったら公演開始だ。やっとか。おいら生で More 間 you're 近さを見る convinced she's the crazy one? You mean the craziest one? Potentially. The crowd enters the venue and the curtain opens a little. おお、暗くなったぞ。 Paimon, shut up. Yeah, thank you. ごめん、気をつけるぜ。本日はお忙しい中、エピクレシス歌劇場へお越しいただきありがとうございます。本日のパフォーマー That's this one? Lineです。 Yeah. こちら Yeah. は僕の妹で最も It's 重 not 要なア Venti, シ it's スタント this の one. リネットです。さあ、みんなに挨拶して。こんにちは。 Unless they're gonna come up with an even crazier one, you 眠 know? そうに見えますが、こう見えて緊張してるんですよ。好きに言うといいわ。皆さん、こう思っていませんか？自由に元素力を使える神の目を持つ我々にとっては、マジックなんて簡単だろうと。ならば、ここに約束いたしましょう。今日この舞台上で起こることはすべて、元素力とは無関係です。 Throw your visions away. 私もリネットも、すでに神の目を外しました。They have. これで神ですら手を差し伸べることはできませんね。
Hey Jerseys, what's up? How unfortunate. So you add new problems to your... I do not know the song. Oh yeah, what's up, man? How are you doing? It's not a song? It felt like one. It's a voice line. Ah, yeah, that also makes sense. なるほどな。いわゆるマジックと魔法の違いってやつだな。UCN. Once again? Oh, I see. Oh my god, yes. Oh, now I know. I know exactly what you... Yes. Yeah. Okay, gotcha. It's been a while. Yeah. It's like... Oh, yeah. Ah. So I take it you're playing through that right now. The FNAF series, like I've watched like Markiplier playthroughs of that back then, and I never felt the need to play this myself. もう待ちきれないという皆さんのために早速幕開けとしましょう。リネットはこれから少々準備に取り掛かります。 There will be movie. Oh boy. 少しの我慢ですから。すぐに思いもつかないような形で再び登場し、注目の的となってくれるでしょう。あ、それから Yeah, I'm not into jump scare games at all. 瞬きの So, タイミングは慎重に選ぶこと。 but watching others, go through the pain is always fun. マジシャンの極意は、有から無へ、無から有へ、千変万化を成し遂げること。 Genshin. 近頃の観客はみんな伝統的なマジックなんてとうにに飽きている。 Would you play it though? 僕が唯一無二であると証明する Again, I've also watched a lot of FNAF. I wouldn't play it myself though. 注目の中、この水の牢獄から So, 妹の姿を消してみせましょう。そう難しくはない。 yeah, they gave away their vision, so they don't have any powers right now. 道具の点検はあれほどしとけって。蓋が閉まれば空気でさえ出られない。初心者なら大慌てのところだ。幸い舞台にいるのはこの僕。真の実力をお見せし So ましょ they're う。 performing a magic show. The リネット、まだいるかい？あんまり離れないで。魔力が尽きたらバレちゃう。うん、ただいま。 with her clothes though, disappointment.
You actually played a bit. Oh, I see. I see, I see. You also try. I did not try Star Rail. I'm like, I'm okay with one gacha, right? And that's Genshin. Didn't wear you down. I see, I see. Yeah, I was like, nah, I'm I'm good with Genshin. I'm gonna stick to this one. So I do want to know how the story ends eventually, right? Where they take this. What a show! No wonder he's a famous magician. 私たちに簡単に見破られてしまうくらいなら、彼の技術もまだまだ鍛錬が必要ということになってしまう。It doesn't have the same content as Genshin is? 恋に隠された手法 Really? 舞台が織りなす過程に目を向けるべきだろう。Like yet or in general? リネットが出てきた時はびっくりしたぞ。本当にすごいぜ。ありがとうございます。こちらのパフォーマンスにはご満足いただけましたか？しかし、この不思議な旅はまだ終わりません。これよりもさらに驚くような瞬間を用意していますよ。転移と消失のマジックはまだまだ進化するんです。皆さん、水槽脱出のマジックは一切の隙もないように見えたけど、結局リネットが相手だったから成功したんだなんて思っていませんか？リネットが助手であれば事前に準備する時間は十分にあると。ならば次のマジックはここにいる幸運なお客さんに手伝ってもらいましょう。 Gonna be us or the other person. 魔力に満ちた箱を舞台へ持ってきて。さて、箱は全部で2つあります。1つはここに、もう1つは観客席中央の But it's 通 better 路に。 written? Uh-huh. Yeah, I don't know anything about the 勘 story. の鋭いお客さんはすでにお気づきでしょう。そう、次のマジックは入れ替わりです。 But I 選ばれた imagine ラッ it's キ a ー bit なお more 客さんに modern. は僕がこちら With の the 箱に world 入るの being と同時に more, あちらの箱に入 a って bit も more らいます。 sci-fi. そして1分後、お互いの箱から姿を現してみせましょう。皆さん、僕が細工できないよう A bit. 視界の箱から絶対に目をそらさないでくださいね。うわ、どうやって It's more serious. Yeah. Paimon makes everything a joke, so understandable. Let's watch and see. I'm sure you can spot how he does it. ラッキーなお客さんが誰になるかはこのナンバー抽選機で決めましょう。 Right, この機会は totally 完 random. 全にランダム。この幸運が誰に訪れるのか僕にだってわかりま Yeah, せん。 exactly. Yeah, I では agree with 始めますよ。 that. どれどれ？ああ。第7列3番目のお客さん、おめでとう。直々にこの不思議な1分間を体験できますよ。さあ、彼女をマジック箱のそばへ連れてきてくれるかい？箱の中の空間 Starwell が has 狭 March くて is ごめん that ね。 the... I've でもその seen 代わり like pictures 緊 of 張 her. がほぐれるよう中は手の込んだ装飾でいっぱいにしてありますから、あなたは何もしなくて大丈夫です。 We're talking about the same person. I 途中 don't で know. 何か不思議な感覚になったとしても絶対に出てこないで。マジックが中断されてしまえばあなたがどこに現れるか僕にも分かりません。気がついたらメロピデ要塞にいたなんてこともある。ええ。さて、箱に入る前に皆さんに一つお願いしたいことがあります。どうかカウントダウンをしていただけませんか？ 60、59、 It also has 58 pom-pom? という風に一つずつ Pom-pom? 数えてください。少し早くなったり We- 遅 we- く We're なった not りしても talking 構 about いません pom-pom よ。 party, right? 暗い箱の中では何も見えませんから皆さんの声だけが頼りです。あ、意地悪はなしですよ。30秒で60回を数え切ってしまわれては僕も困っちゃいますから。そんなこと言われたら逆に早めに数えたくなるぜ。いひひ。 I'm sure he's prepared, yeah. With the whole crowd coming together, you couldn't even if you wanted to. おっと皆さん、
だいぶ意地悪な Is the 表情です conductor of the ね。 train? Oh, やっ that ぱり one. 事前 Okay, に I 練習 see. しておきましょうか。60、59、58。いきますよ。せーの。60、59、58。そうそう、そのスピードです。それを保ってくださいね。それではカウントダウンが終わった後、もう一つの箱でまたお会いしましょう。54、53、52。ヌビレットは数えないのか？ Hmm. 私は心の中で数えよう。観客の音量はすでに十分だからな。 It's like これは身分と性格によるところだ。気にせずパフォーマンスに集中するといい。そっか、真面目な表情だったからこういうのになれないのかと思ったぜ。40、39。 that's a long 60 seconds. リネさんいるか？準備はいいか？慌てないで。今魔力の方向を確認してるから。どこか変な場所、例えば観客席の上に出て落ちちゃったりしたら、それこそ事故になっちゃうからね。なんかリネのやつ全然急いでる感じがないよな。 I think it's all part of the show. 何の音だ？な、聞こえたか？ Did it come from the stage? It was just to divert our attention. まあいいか。みんな気にしてないみたいだし。25、24、23。どういうことだ？リネさんまだ箱の中にいるのか？うっかり装飾を落としちゃってね。直そうとしたんだけど中が真っ暗で右も左もわからないや。もう時間がない。装飾なんて気にするな。パフォーマンスの方が大事だ。それはダメだよ。パフォーマンスに欠陥があってはならないんだ。安心してまだ20秒もあるから。19、18、17。やれやれ、予想外の状況が多くてすみません。なんだかカウントダウンがどんどん速くなってきてる気がしますが、いいでしょう。一つ一つ数えるのは確かに疲れますからね。 Longest 60 seconds ever. あと19秒。十分です。準備はほぼ完了。いや、2人の位置を入れ替えるのは大掛かりだね。僕みたいな熟練の魔術師でも1回で成功できるかどうか。ねえねえ、僕は後ろに行けた？箱の中は同じだからわからないや。え？また失敗？ねえ、もう一度。ちょっと待ってて。もう。しまった、今のはなし。Do-do. じゃじゃーん。Well. Ta-da! F. どういうことだ？これもマジックの一環？リネさん、ここから舞台が元に戻るんですよね。 She ain't dead. Yeah. まさかこれ本当に事故なのか？箱の中にはまだ人がいるよな？公演中止だ。医療スタッフは私についてこい。警察隊は現場を保護し、すべての出演者を抑えろ。歌劇場の出入り口も一時的に封鎖する。その通りだ。事故なら原因を特定しなければ。事故じゃなかったら、その時は。
the girl who got selected was a bit 君たちも慌てなくていい。 um 何が起こったのかはすぐ把握できるだろう。 gidgy as well. She knew. After some time, the guards complete their investigation, 不 and 幸なことにマジックボックスにいた人は yep, she's すで dead. に息を引き取っていた。死者の名は Wait, コ his? ーエル。リネ魔術団のアシスタントの一人だ。舞台上の花火が水槽上部のロープに引火したことが水槽墜落の直接の原因となった。 Yeah, that's a な bit ぜ too 箱の中 convenient. にいたのが選ばれた観客でなくコーエルだったのかについてはまだ原因を突き止められていない。だが警察隊が捜索したところあの少女は蒸発したかのように行方知れずになった。こうなればもう単なる舞台の事故とは言えない。連続少女失踪事件に属する一連の事件とも多くの特徴が一致している。連続少女失踪事件？連続少女失踪事件ってシャルロットが言ってたあの事件のことだよな。 And they pull it off like this in front of the audience, including the Archon and Chief Justice. わかった。 Really easy too. Giving Aiden a free 一目で見通せる謎を quicking is kinda 目玉 dumb. にしてくれるとは。僕たちも見くびられたも Well, のだ for you. ね。 Okay. 腕の立つ全能の魔術師リネ君こそが連続少女失踪事件の首謀者じゃないのか？ Of course. どうして僕がこれは完全なアクシデントだ。すべてはマジックショーの最中に起こったことだ。少女が選ばれて消えたことも、君のアシスタントが Oh, 変えられる sorry. 人になったことも、 Talents. Forget about it. Yeah. 今にして思えば前置きの有から無へ、無から有へは一種の挑発だったわけか。嘘だろ？本当にリネなのか？ Yep, I messed that up. Yep. Sorry. こいつはずっと舞台上の箱の中からオイラたちに話しかけ続けてたんだぞ。 Yeah, I couldn't see him こ though. いつは出会った時から連続少女失踪事件の犯人を捕まえたいって言ってたんだ。自分を捕まえたいだなんておかしいだろ。 He's as suspect as most. It's hard to believe all this happened during the show. Yeah, actually a bad guy. 言い争いはそこまでだ。フリーなど今の発言はリネ君やその仲間に対する告発と受け取ってよろしいか？僕はただ彼のことを告発について話すには時期尚早じゃ。フリーナ様の推理、確かに理にかなっています。自ら正義の主催をされるんですね。トリックの裏に隠された Oh 誘 boy. 拐と殺害の事実を一言でズバリと言 Yeah, ってのけるとは。 she's さすが super フリーナ dangerous. 様。She's super dangerous. 当たり前だろう。見えすいた真相より目の前の相手の方が僕を興奮させてくれるんだ。さて、そこの異教の旅人よ、君は手を差し伸べるんだろう。この前はリネ君に大いに助けられたはずだからね。 I trust him. I mean, we met this guy like yesterday, and we were together for 5 hours at most. I trust him. Like, what? Come on. なら問題ないね。諸君、実はこの旅人と初めて対面した時に僕らはすでに一度対決を行っているんだ。 Not それ really. がまさかリネ君の助けで引き分けになってしまうとはね。ふん、引き分けというのは一番つまらない。いずれ必ず君との決着はつく。そのクライマックスが遅かれ早かれ訪れるとするなら、歌劇のフィナーレにこそふさわしい。あいつあの時負けたよな。よかろう。告発成立だ。告発があれば審判するのみ。旅人フリーナ殿は君を相手として見ている。彼女の大げさな言い方は置いておくとして君自身の意見を聞こう。君はリネ君の味方となって彼を擁護し彼の代理人になる気はあるか？ I don't think attorney means what we think it means. Yes, I am. Where's my no, I'm out of here button? 分かった。審判は明日歌劇場で執り行う予定だ。双方自由に事件を調査し真相を究明するがいい。
リネ君と彼の魔術団には当事者として全員歌劇場で待機してもらう必要がある。残りの観客は警察隊の確認が取れ次第順番に退出してくれ。一日はあっという間に過ぎゆくものだ。名高き大物の君が一体どんな波を巻き起こせるか心から楽しませてもらうよ。Everyone is missed and the audience begins to leave along with Rina and yeah. Well, the first thing we need to know is how is this magic trick supposed to work in the first place? 当然だろう。目の前で事故が起きてびっくりしないやつなんかいないぞ。そっか、僕もだ。コーエルがなんでこんなことに。さっきはみんなの前だったが、今は僕たちだけだ。正直に言ってくれていい。君は僕が犯人だと思うかい？ It's hard to say. そうだね。僕でさえ事情を把握できてないんだ。君にとってはなおさら判断しづらいと思う。周りから見 Could れ have ば been negligence. I 僕 don't は know. 第一容疑者なんだろうけど、僕からすればこの一件は謎だらけだ。解せないことばかり残ってる。舞台上の不測の事態が単なる事故だったのかどうかもわからないし、コーエルがどうしてあそこにいたのかもわからない。それと選ばれた少女がなぜ突然行方不明になったのかも。誰かが細工をしたとしたら一体どんな手段を使ったんだろう。このトリックをよく理解している人でも1分以内にそんな細工をするのはどうしたって不可能なはず。 But there's no denying what happens. それこそ調査の価値があるぜ。本にも書いてあったぞ。不可能なことは起こりえない。起こったら Oh 必ず可能性はある。 no. Paimon, take that off now. Where do you get those glasses? 街で本を読んでた時、かっこいいなと思ってついでに買ったんだ。モラはオイラがコツコツ節約してた分で旅費をこっそり使ったりはしてないぜ。I'm sure. よくわかってるじゃないか。君の言うことも一理あるな。こうして落ち込んでないで早くいつもの調子に戻らないとね。Yeah, we should stop giving her an 今 allowance, は that's 僕と for リネ sure. クの一挙一動に警察隊が目を光らせていて、自分たちで容疑を晴らそうとするのは至難の業だ。君が僕の代理人になってくれて本当によかったよ。重ね重ねありがとう。今頼れるのは君たちだけだ。よろしく。I don't am used to this sort of thing. True. 安心しろ。 I've done this before. そうだ。調査の前に一つ聞いていいか？リネがマジックをやってた間、リネットはどこに行ってたんだ？あれか。トリックの核心となる秘密に触れてしまうんだけど。Yeah, 秘密 you はも have う守れないと思うよ、リネ。そうだな。 other issues. これほどの大事件になってしまえば、マジックの種もきっと証拠として審判に関わってくる。残念だ。マジシャンにとってマジックショーは一種の創作物だとも言える。Yeah, 僕たちは本当に多くの心血を注いできた none ん of だ。 that matters now. でもこの秘密が事件の真相を見つけるのに役立つのなら、それもまた相応の価値を発揮できたって言えるはずだ。 Why are both in his weapon and his talent matched on the same day? Now you have to farm so much? I mean, that's obviously deliberate, right? Because then you have to use your resin refresh if you want to get it fast and can't ration it over the course of the week. So, yeah. トリックを解説するならここを出ないと。僕たちは警察隊に話してくるから、君たちは舞台と客席の方を先に調べててくれるかい？それじゃあ行こう。ここにいる観客がみんな行ってしまう前にな。名探偵がついに動き出すぜ。Paimon, come on.
You have 150 fragiles. You really don't mind using them. Yeah, no, but it takes so much time. I guess on a single day, yeah, that's true. That is true. On the other hand, you can spend the remaining days getting artifacts, so there's that. We're Lenny and Lynette's attorneys. なるほど。あんたがフリーナ様の言ってた異教の旅人だな。先に言っておくが、このトラブルに首を突っ込まない方がいいぜ。Okay. どういう意味だ？ついてくればわかる。死者はコーエル。リネのアシスタントの一人で入団して間もなかったが、コツコツ頑張ってるってんで、みんな彼に対しては好印象を持っていた。アシスタントの仕事は主に道具の設置や点検、それから舞台上でショーに協力したり雰囲気を作ったりもする。水槽が突然墜落して箱の中にいるコーエルに当たってしまったとこは客席にいたあんたらも見てたはずだ。But why was he inside? そこが消せないところなんだ。調査は行われているものの、残念ながらあの少女の行方は未だに特定できていない。だがこれを見ろ。マジックボックスはちょうど水槽の真下にあり、ロープは花火に燃やされて切れちまってる。事故として見るにはあまりにもできすぎている。I don't think the fireworks were going quite that high up, so... そしてリネこそがこの全てを実現できる可能性の一番高い人物だ。でもあいつに動機なんかないぞ。あんたらはリネの親友か？そこまでじゃないし、短い付き合いだけど。短い付き合いだけでそこまでの信頼を得られ、さらに代理人まで喜んでやらせるとはな。この世に魔術なんてものが存在しないことは知っている。そして魔術師が一番得意なのは人々を意のままに操ることだ。Yeah. 俺はおびただしい数の事件を見てきた。人というのは全ての証拠の中で一番信頼に値しないものさ。People claim to be the most reliable evidence. No, hard evidence is the best evidence. すまない。俺はストレートに話しちまうタイプなんだ。善意で忠告していることだけ分かってくれりゃいい。もし気になるなら事件現場を調べてみてもいいだろう。何か予想外の収穫を得られるかもしれんしな。You can use the case record to confirm your current evidence and clue collection situation and sort case-related information. You can check as yet undiscovered evidence and clues in the case record, then investigate the corresponding area to locate them. Use the perception skill to find evidence and clues that can be investigated within a certain radius around yourself. This will advance your overall progress. Okay. The investigation from the guards indicates that the firework launched at the tail end of the magic performance set the rope dangling the water tank alight, causing the tank to fall and kill Cowell, who was within it. It seems evident that Lina is the likeliest user of the prop to commit a crime. However, the reason for the victim being Cowell and the reason for the chosen lady's disappearance remains a mystery. Of the deceased identity. The deceased is one of Lina's assistants named Cowell. He was well trusted by all his colleagues. His job was setting up and inspecting the props, as well as assisting with the show and keeping the crowd engaged. What's interesting is that he is a rather new, like the latest addition to the team. Rather new and already well trusted. Like, that's not, like, yeah. I've seen enough stuff that's sus. A detective in action. This is where the magic box struck. If Cowell weren't inside the box at that moment, he might have dodged the falling water tank. これが焼き切れちゃったせいで水槽が落ちたんだろうな。このロープ、見た目は丈夫そうなのに花火で引火するなんて。 Not only that, it seems cut pretty cleanly as well.
So either Line didn't realize this was a safety concern, ど or うした？急に思い詰めたような顔して。 could just be a graphics thing, but yeah. I'm just looking at where the rope snapped. あ、ここの材質だけちょっと違ってないか？ What? ほとんど燃え尽きてるけど、まだちょっとだけ残ってるぞ。 It seems to be flammable, like a type of cotton, a flash cotton. You can't make durable ropes with flash cotton, though. 耐荷重ロープのはずなのにこんなものがあるなんて。ってことは、はいはい、オイラがメモするぞ。 Special rope. This rope was used to suspend the water tank. It suddenly broke when the fireworks were being launched on stage. The investigation has shown that the location where the rope snapped was made of flammable material. True, true. That is a good attitude to have. The broken magic box was left on the scene after the guards completed their investigation. Looking at it now, the water tank must have struck it really hard. I mean, we all saw that. 調査チームの方から新しい情報が入った。Uh-huh. あの抽選機、やっぱり問題があった。Yeah. ほら、だから言ったでしょ。もし選ばれたのが男だったら、果たして犯人は予定通り動いてたかって話ですよ。邪魔して悪いけど、オイラたちリネとリネットを手伝って事件の調査をしてるんだ。今の話、どういうことなんだ？ It was rigged so that the girl would get chosen. それは難しいだろう。公演の時、リネはランダムで幸運な観客を選び、その後、その少女が行方不明になったってことになるでしょ。その時からすでに私たちはあの抽選機に問題があるんじゃないかと疑ってて。Oh, wow, you can just do this while it's going on? そのまま調べてみたんです。ああ。Okay. そして結果、あれはランダムなんかではなく、どう押しても決まったものしか出ないと分かった。知っていると思うが、歌劇にしても審判にしても、事前に登録しなくちゃ席が取れないんだ。言い換えれば、誰がどこに座るかということを、リネは最初から把握していたはずだ。確かに、オイラたちの席もリネが手配してくれたんだよな。私がなぜ難しいと言ったか、わけが分かっただろう。Thanks, sorry to bother you. リネに不利なことだけど、一応メモしとこう。This device was used during Lenne's magic performance to choose a lucky member of the audience. However, the guards have found that it will generate the exact same number no matter what. Clearly, someone has tampered with it. こんにちは。何について調べてるんだ？ああ、魔術団のメンバーはみんな重要な容疑者とされているから、ここも封鎖されて警察隊が取り調べを行っている最中なんだ。ここの席は予約制だからね。予約リストから失踪した少女の身元を突き止められた。Okay. Could you tell us who she is? We are Liney's and Lynette's attorneys. 機密情報じゃないから別に構わないよ。Okay, apparently it's not. 住民たちにも捜索に協力してもらえるよう情報公開する予定だしね。彼女の名はホールジー。フォンテーヌ人でそこそこ有名な画家だ。Huh. 調べによると彼女は捜索のプレッシャーが溜まっていて、それでここにマジックショーを見に来たらしい。それとここの常連じゃない。魔術団の人間はみんな彼女を知らないと言っている。
彼女の人間関係についても調査済みで、容疑者との間に恨みや利害なんかのもつれはない。まあ要するに完全に無関係ってことさ。今までの連続少女失踪事件と全く同じだよ。これまでの事件もターゲットはランダムに選ばれてたのか？少なくとも俺たちから見ればそうだね。年齢の近い若い女性っていう身元の情報を除けば何の関連もなかった。なるほどな。Thanks for letting us know all this. 気にしないでくれ。もしこの後あの女性を But 見 if つけるこ someone と would があれば必ず俺たちに連絡を入れてくれよ。 make the girl go 連続少 missing, 女失踪事件の解決は why in this かなりの重要事項 spectacular だ of か a らな。 fashion? Information about the missing lady's identity. Halsey is the missing person. She's a famous painter and came to watch the magic show in order to take a break from her own creative work. She isn't known to have been entangled in quarrels with any of the members of Linus' magic troupe. Okay. So before I start using our scan, I do wanna just have a look around. Okay, we can sit in some of these. There's of course the other box. あなたたちこの近くを調べてるだろう。私もちょうど興味があってね。もし Okay. 何か目新しい情報があればお互い情報交換できる。そう思わないかい？ If it goes both ways, maybe. こっちは今のところまだ目処が立ってないんだけど。だったらまずは私の推論を聞いてみないか？私が思うに全ての起因はあの鈍い音だと思う。 Right. 鈍い音？あ、カウントダウンの時に聞こえてきた物音のことだよな。そう、大きな音じゃなかったけど多くの人に聞こえてたはずだ。ただみんなリネのマジックを心待ちにしていたから気にも留めなかっただろう。しかし事件となるとあれも重要な手がかりになるというわけだ。一理あるな。で、お前はどう考えてるんだ？そうだな、リネの共犯者によるものかもしれないと考えているよ。例えばリネットが水槽の上にジャンプした音 Or とかね。 the bottom そして of 花火が爆 the 発した瞬間を cabin 利用して opening ナイ up フでロープを切り and 水槽を落としたんだ。 yeah. ジャンプした音にしちゃ大きすぎなかったか？ Yeah, it was like そう a な、 floor バラン panel スを giving 崩して away. 激しく転んでしまったんじゃないか？ Then shouldn't the water tank have started to swing a bit in that case? 確かにな。 Mm-hmm. 他の可能性も考えてみるよ。でもおかげでオイラたちも思い出したぜ。あの物音は一体何だったんだろうな。 We'll go to the box later. Strange sound during the magic show. During the switching performance, there was an audible thump that many audience members heard. Oh, that was actually one of the mandatory clues. Hey. Hey. It looks like an ordinary box, but Lenny somehow moved instantly from the stage to being inside of it. How did he do it? Yeah, he should tell us how. Again, that would definitely help.
Okay, I wanna see if this... Okay. So does it actively mark this permanently? No, it's just... Gotcha.リネはまだ警察隊員と交渉してる。ちょっと手間がきっと誰かがつくことになるけど。Can we get to the special seats on top without triggering the story? It seems like that's a no. Oh boy. Oh boy. そうよ。あんたたちも茨の道を越えて真実を追求したいんでしょ。しかもその格好、フォンテーヌの人間じゃないね。それはそうだけど、お前らは誰だ？スピナディロースラの名は知ってるでしょ？ No, not 紛 really. 争の仲裁、保護の提供、難題の解決。どんなこともそつなくこなす何でもござるの民間組織スピナディロースラ。そして私こそ名高きスピナディロースラの現会長ナビア。 Okay, great. See ya. Bye. でもまあうちのルールじゃ私のことはボスって呼んでもらってるけど。自重のシルバだ。よろしく頼む。私はマルシラック。お会いできて光栄です。普段はお嬢様の身の回りを責任を持ってお世話いたしております。あれ、ボスだったりお嬢様だったり、どういうことだ？実は私2代目の会長なんだよね。マルシラックたちはまだ昔の呼び方が抜けないみたいだけど。申し訳ありません。もしお嬢様がボスという呼び方を好まれるようでしたら、今後はそう呼ばせていただきます。Geo character. Gotcha. いいのいいの。 Makes sense. あんたたち Color も wise. 私のことはボスじゃなくてナビアって呼んでいいよ。わかったぜ。って違う。俺らたちはもともとスピナディロースラの人間じゃないだろ。細かいところは気にしないで。それよりこの事件について話しましょう。 So, you want to investigate as well? まあね。パパの昔のことでずっと連続少女失踪事件には注目してるの。現状から見ればリネは黒幕なんかじゃないと思う。本当か？オイラたちも同じ考えで今は必死に手がかりを探してるところだぞ。ちなみにお前はどうしてそう思ったんだ？もちろん私の鋭くてよく当たる勘よ。Okay. フリーナ様ってばいきなりリネに矛先を向けたけど決定的な証拠なんて全くなかったじゃない。彼女はいつもあんな感じ。大審判官が彼女の話を遮って告発するかどうかを聞いたでしょ。あれ以上調子に乗って不謹慎な発言をしないようにってことなの。告発したら審判のプロセスが始まることになる。その雰囲気の中じゃフリーナ様は絶対に引かないでしょ。お前が水神を信用してないだけのように聞こえるけどな。 I wouldn't trust her either. 確かにあの水神は面白い。でも彼女が好きだからって盲目的に支持するわけにもいかないでしょ。 I think you can trust her as much as you can a little kid with a candy box. It's just no. Well, when you put it like that. さてと、あんたたちの質問には答えた。次は私の質問に答えてもらうよ。なんでだよ。今のもカウントされるのかよ。知ったこっちゃないね。
まあご心配なく。きっとあんたたちにとっても価値ある質問だから。But she's so cute. What, the Archon? I'm talking about the Archon. 正しいと思う？Yeah. Well, not always. 理由は？ Doing so makes it easy for the truth to fall by the wayside. Something serious like a trial shouldn't be treated like entertainment. You have a thing for crazy people. You gotta be careful, yeah. You gotta be careful. 非常に優れていると思いますよ。人々がどんなに素晴らしい脚本を期待していても、ここで上演される審判の公演は事実に基づいていなければなりません。I'm not gonna, tell you what to do, but you gotta be careful. ボスも。That's my advice, ends. 話はそこまで。とにかくあんたの答えは気に入った。あんたたち合格よ。私は少し準備するから後で一緒に調査しましょう。そうね、あんたたちは私の助手ってことで。No, we're not. なんでいきなりそんなことになるんだよ。ん？それじゃあ私があんたたちの助手をやろうか？相棒でも何でもいいよ。私は気にしないから。そうこなくっちゃな。I think you're missing the point, Paimon. Since you already agreed then. 自慢話のように聞こえるかもしれませんが、お嬢様の直感はもしかすると真相へと導く大きな力になるかもしれませんよ。あなた方はご友人が濡れ衣を着せられることを望んでおらず、私たちも失踪事件の真相を突き止めたいと思っている。この点において私たちの目標は一致しているはずです。確かに一理あるぜ。おじちゃん口上手だな。そっちの兄ちゃんはどう思う？ずっと黙ってるけど何か心配事でもあるのか？ Flinched. Oh, that's part of his animation. そうかよ。それじゃあ少し準備するから、後でマジックの種を解説するときには私たちを呼んでね。じゃあ、 Thank you. That's what she actually wants to know. She wants to know how the magic trick works. すみませんが、現在歌劇場は自由に出入りできなくなっています。退場の際はまず身分登録をお済ませください。いや、オイラたちはリネとリネットの代理人で事件の調査をしてるんだ。お前はずっとここで見張ってたのか？ええ、最高審判官様からの命令が下されてからここに出入りする全ての人が厳しい検査を受けることになりました。少なくともそれ以降は行方不明の少女がここから出ることはまず不可能だったでしょう。 Yeah, there's something on the ground. What about doing the show? それもできなかったはずです。なんでそう言い切れるんだ？あの時私は入り口付近の警備をしていましたので、ここからではリネのマジックをなかなか見れなくて実に残念です。運が悪いので仕方ありません。でも私は勝手に持ち場を離れたりせず、歓声がどれほど大きくてもずっとここに突っ立っていました。誰かがここを出るどころか扉に近づいただけで私はそれを感じられます。 Right, so they've メ not リュ left ージー here. ノはこういうことに長けていますから。つまり少女はここから離れてないってことか。よし、わかった。ありがとな。すっごく価値のある手がかりだったぜ。 The obvious, Paimon. Entrances and exits to the opera house. No one left the opera house during the magic show, and after the incident happened, only those who had their identities cleared by the guards could leave. That means if the guards are actually involved in whatever happens, all the evidence is worthless. リネたちと警察隊との交渉はどうなってるだろう。様子を見に行こうぜ。もうすぐマジックの種明かしだ。ひひ、すっごく楽しみだな。
Okay, that's actually it, apparently. Where's our notebook though? It's over here. 犯人は誰なんだ？ So 3 out of 3. マジックショーどうしてあいつが？ And this is 4 out of 9, so there's more. 形は精神と共にあれ。 However, since our character updated, I don't think we can do anything right now. ポア村長にもこのようなマジックショーがあればさぞかし歓迎されることでしょう。確かにね。そうだ。私が学んでみるのはどう？お嬢様はそのようなことを気にかける必要。それもそっか。Okay, they have nothing at all to add here. わかりました。私が同行しましょう。監視役のほか、もろもろの記録もさせてもらいます。うん、ありがとう。話を聞いてくれて。できたらバラの一輪でも出して君にあげたいくらいだよ。建前は結構。こちらも責務ですので。あなたたち来たのね。隣にいるのはスピナディロースらのエンジェル。ピストルの弾丸よりも強力な助っ人。ごめんごめん。私はナビアでこの人たちの相棒よ。この件が気になってちょっと首を突っ込ませてもらおうと思ってね。彼らは私の仲間だけど参加させてもいいよね。私は構わないけど。へえ、新たな助っ人まで来てくれるなんて本当に大感激だ。興味本位って言った方がいいかもよ。何しろこれほど大規模なマジックの種を直に見られるなんてめったにあることじゃないし。僕を認めてくれてありがとう。じゃあ行こうか、下へ。下？このマジックボックスの下には交換マジックのために用意した秘密の世界が隠されている。ただ僕から種明かしをする前にまず自分で確認してみてよ。怪しいことに気づけるかな。We checked before. 別にもったいぶってるわけじゃないよ。マジックの詳細を思い出してくれればトリックは簡単に理解できるはずさ。あれ？ここって風船と飾りがあったはずよね。なんで消えたんだろう。その調子。まあ真相まではまだ遠いけど。 The back of the door isn't the same. 扉の向こうって内側のことか？どこが違うんだ？おいら全然思い出せないぞ。Yeah, the inside can be swapped. すごいね。 Well, 最前列に座ってたからよく見えなかったんじゃないかと思ったけど、ショーの時ここの内側には模様が入ってたけど今はその模様が消えて滑らかな板になってる。この2つのことから考えて何か思いつくことはある？ there's another box inside this one, yeah. Classic. 大正解だ。さあ行こう。降りてから詳しく説明するよ。マジックボックスの下に地下道があったのか。 And this passage links the two boxes together. この空間を見れば答えはもう半分以上分かったと思うけど、2つのマジックボックスはちょうど地下道の両端の入り口の上にあったのさ。このトロッコに気づいたかい？幸運な観客の入った箱はこのトロッコに乗せられて向こうに送られる。トロッコには昇降機能もあるし、 I was about to say, how does that プレートを work? 回転させて箱の向きを正すために調整することもできる。わかった。それが二重箱の役割でしょ。その通り。内側の箱は観客が入ってから下に降りトロッコに乗せて移動する。外側の箱は舞台の上に残っていて何の変わりもない。なるほど、そういうことだったのか。
箱を下ろしたらトロッコはここの装置からエネルギーを補給するんだ。残りのステップを完成させるためにね。観客にとっては暗闇の中をゆっくりと移動しているようにしか感じられず、外に出た時にはすでに舞台の上に立っているというわけさ。 Then what about your side of the trick? Well, he has to hurry. そうだぞ。お前はずっと喋ってたし、最後は一回外に出たよな。それはもちろん蓄音装置を使ったのさ。Yeah. リネットが操作してくれるんだ。僕とアシスタントは先に会話の内容を決めて、カウントダウンが始まる頃には僕はもう地下道に飛び降りて向こうの箱に移動し始めてたんだよ。あのはしごを使ってね。リネットはあの時どこにいた？私は箱の後ろの仕切りにいた。あ、なるほど。それでアシスタントのセリフに合わせられた。ちなみに最後に箱から出てきたのも私。双子だからね。服を変えれば気づかれないよ。About that. About that. There's very, distinctive differences in your features that would make that not a thing. Then again, it was only a very short blip, so maybe I'll check the vault. Maybe there's gonna be some hints, but I don't think they would go that far. 僕の一番誇れるところさ。これは僕とリネットにしかできないマジックなんだ。はい、そっかそっか。なるほどな。驚いてばっかりだな、おいら。I can tell a lot of thought was put into this. It's still Genshin, as if they'd make another model for that. Exactly. This is not Xenoblade, so yeah, I get it. リネットは一旦箱から出てきてまた中に戻る。で、トロッコに乗った箱が上がってくる前に地下道へと飛び降りて無事に脱出する。そして僕が観客席側の箱から出てきてマジックが完成するはずだったんだけど。Although it was a cutscene video, right? It was a video, not in-game rendered, so there's that. 結局箱の中にいたのはあの観客じゃなくてコーエルで、さらに不可解なことに観客も消えてしまった。全く理解不能。こんなことが起きなければ見事なマジックだったでしょうね。私にはこんなトリック一生かけても思いつかないよ。Well, the box in the box was pretty obvious. このマジックを利用して罪を犯す人がいるなんてね。The question is who had access to the space in the もっと meantime. 手がかりが見つかると思うんだけど。ここは重要な事件現場ですので、リネとリネットがここに留まることはできません。二人は連れて行きますね。ああ、わかったよ。別にそんなにじっと見てなくたって突然姿を消したりしないんだけどな。みんなありがとう。あとはお願いね。The magic trick. Lina gave a detailed account of how the trick was supposed to work. By using a box inside a box, the idea was for the box containing the audience member to be transported across via a tunnel underneath, and Lina himself would also use this tunnel to get to the other side. Meanwhile, having changed outfit, Lynette and her assistant would take charge of on-stage interactions. On-stage magic box structure. The magic box on stage has an additional layer to its rear, in which Lynette and Line's clothes remained hidden. She would appear at the end of the magic trick and lead people to believe that Line had been able to instantly move to the box on the other side. Audience side magic box structure. The magic box at the center of the audience stand has two layers, and beneath it is an entrance to an underground tunnel. This was how the lucky audience member was meant to have been transported without the audience noticing.
This should be the control device for the trolley. It seems to be able to operate automatically. Interesting. Lani didn't mention this earlier. 他のマジックに使う道具なのかもね。けどどうしてここに落ちたのかしら。そうな。とりあえずメモしとくぜ。Dropped hook rope. The rope that has fallen to the ground. A metal hook has been tied to the end of this rope. Its use is unclear yet. We will figure something out soon. Cause that's how we heard the thumb, I guess. Like, that kind of makes sense. お足元が水で濡れておりますので、通るときには滑らないようお気をつけください。確かに。どうしてこんなところに水なんてあるのかしら。Maybe it was for a trick. おいら知ってるぞ。あれだろあれ。瓶に水を入れて、ひっくり返すと水が消えてしまうってやつだ。Right. この瓶が割れてるのは、ひょっとしてトロッコが通った時にぶつかったのか？でも変じゃない？トロッコはずっとレール上を走ってたはずだから、この距離じゃぶつからないはずだけど。Assuming that the box was still closed, if you open... They didn't notice the clothing there. There are many pieces of a broken flower vase on one side of the tunnel. All the water within has been spilled. Judging from the distance, it seems unlikely that it was knocked over by the trolley meant to transport the magic box. これ選ばれた子が着てた服でしょ？服だけ残されて人が消えちゃったなんて。I didn't mention the guest having a wardrobe change. そうだよな。第一、誘拐するのに脱がせてから連れ出す必要なんてあるか？もう探偵なんかやめたい。全くわからないぞ。The young lady's clothes. The clothes belonging to Halsey, the lady who went missing, were found in the tunnel. The reason for this remains unknown. Also, it is close to this vase. So she probably... If she went and got out of it on her own accord, right here, she was pretty hastily trying to move her clothes and knock this over, potentially. Examine tracks. High precision is required to complete this magic show, and tracks are perfect for making the trolley stay on its designated course. True. Is she running out of brain juice again? Yeah, she is. All kinds of props and costumes are haphazardly stuffed inside. Oh. Is there a mannequin that's empty? There's not. But still, she definitely had a wardrobe change here. This... Ah, and that's how she got out. Gotcha. The trolley is crucial for transporting the magic box to the other side. The culprit must have used this to execute their plan. Looks like a vent.
まさか犯人はここから逃げ出したってこと？一人なら問題ないかもしれませんが、誰かを連れて行くとなると狭すぎるでしょう。でも他の出入り口なんてないだろOther than those that go through the magic boxes. Lani and Lynette were in the 2 magic boxes. 確かにな。とりあえずメモだ。Tunnel vent. The tunnel vent looks like it could allow one person passage, barely, but leaving along with the missing lady seems an unrealistic prospect. So, return to the surface. そうね。まず上に戻りましょう。Where's our notebook? There. どうしてあいつが？お菓子箱だから。Okay, so we got all that. あの大きさ。オイラなら問題ない Only けど。 one for the tunnel. That's interesting. 犯人はこれか。But Paimon won't really... It doesn't really allow us to take any other notes here. So there's that. This 現場の状況はほぼ確認済みね。マルシラックが戻ったら場所を見つけて手がかりを整理しましょう。辻褄の合わないところがたくさんあったから。お待たせしました、お嬢様。警察隊の人はなんて？犯人は通気口から逃げたの？その可能性はかなり低いと考えているようです。通気口は歌劇場の地下室とつながっているそうですから。警察隊員が入念に確認したところ、Question is what's in this basement? 地下室から出て行った人はおらず、そこに隠れている人もいなかったそうです。ってことは、地下道はいわゆる密室だったってことか？お前らも知ってるだろうけど、小説じゃよくあるパターンだぞ。It would seem so. でも、それじゃあなおさらおかしいね。ポールジーの失踪もコーウェルの死もどっちもわけがわからない。道理でフリーナ様はあんなに自信に満ち溢れてたわけね。今のところ手がかりはみんなリネとリネットを指してるみたい。はい。言い換えれば、このまま足踏みし続けていると告発が成立してしまう可能性が非常に高い。I say we send Paimon through the vent because Paimon can't just fly back up, right? 告発が成立したら判決が出るのか？それが歌劇場審判の流れよ。裁判期間中、最高審判官と有識は双方の発言に耳を傾ける。The Autries will too? 立証混合エネルギーはその過程で生まれるんだもん。双方の発言、代理人の弁護、証人の証言、それと監修たちの感情も含めて全てが有識に表現される。有識は分かりやすく言うと自意識を持った一人の審判官みたいなものってことよ。このおかげで最高審判官様が私利私欲で不正を働く可能性も回避できます。無論実際にそういったことは一度も起こっておりませんが。Fascinating and 双方 dangerous. の発言が終われば最高審判官が最終的な判決を下す。その意見も有識は参考にするの。そして最後、役人が有識に尋ね、そこで導き出された結果こそが正義の意志よ。最終的に決めるのはあのデカブツだったのか？おいらてっきりヌビレットだと思ってたぞ。
実際大きな違いはありません。双方の判決はいつも完全に一致しておりますから。フォンテーヌの人々は最高審判官様のことをとても信頼しています。それから警察隊からもう一つ。私たちは全員審判が始まるまでここを離れられないとのことです。Right, of course. 私たちはリネ様とリネット様の代理人として行動することを決めましたから、当然事件の関係者にもなったわけです。私たちが外の者と通じて示し合わせたり、局面を打開する助っ人を呼びに行ったりするのが心配なんでしょ。仮にそうでなかったとしても、私たちが事件の重要な手がかりを先に流してしまうのは奴らにとって面倒なことだしね。ドアを破壊して出るならもう準備はできている。おいおい、そこまで深刻な状況じゃないだろう。警察隊の考えにも一理あると思うけど、本当にそうなんだったらご飯はちゃんと出るよな。もちろんです。Oh, okay. ただし選択肢は限られていて、一人一人の好みには合わせてくれませんし、栄養バランスも保証できません。Now is not the time to be picky. だったらこのままここで手がかりを整理しましょう。本当はフォンテーヌ邸で一番有名なスイーツショップに招待しようと思ってたんだけど、糖分とお茶があってこそ落ち着いて優雅に推理できるからね。そうでしょ。おいら今ドアを破壊して出るのもいいかもって思った。Hi, Mon. 冗談だよ、冗談。スイーツがなくてもちゃんとやるって。サボったりしないぞ。ん？何言ってるの？スイーツならあるから大丈夫。お店に食べに行けないなら自分で作っちゃえばいいでしょ。 There's something I want to mention, by the way, that's been going through my head. Remember how they censored some of the OG characters? Because they were showing too much skin? Jean, for example, got what very little cleavage she had censored. And then we have Navia here. Yeah. ここでどうやるんだ？ Yeah. Didn't you notice? That's why goes pretty high compared to Jean's original? No, not really. かしこまりました、お嬢様。それでは皆さん、私についてきてください。なんで調理器具を持ち歩いてるんだよ。いつでもお嬢様にお菓子作りの趣味を楽しんでいただけるよう、常に準備は万全に整えております。卵、砂糖、アーモンド、全部あります。Okay. さすがあんたたちだね。それじゃあ今作るからちょっと待ってて。私自慢のデザート作りの腕、ぜひ味わってちょうだい。この3人おかしいぞ。Okay. Javier methodically handles the ingredients and pulls there. いい匂いだぞ。焼いてる時からいい香りがしてて、おいら一生懸命我慢してたんだ。でも2人にたくさん荷物を持たせたみたいに、お菓子を焼く時もこいつらをこき使うのかと思ったけど、まさか卵白を泡立てたりアーモンドパウダー作りをしたりするとこまで全部お前一人で完成させるなんてな。私は拍手していた。私も微笑みでお嬢様を励ましておりましたよ。That's not quite what Paimon meant, but okay. 綺麗な服を着てるお嬢様なのに卵白を泡立てたりして、
汚れるのが嫌じゃないのか？お嬢様が本を読んだりお茶をたしなんだり馬に乗ったり琴を弾いたりすることしかできないなんて誰が決めたの？私はただデザートを作るのが好きなだけ。卵白の泡立てを舐めないでよ。結構腕力が鍛えられるんだから。それに焼きたてのマカロンが割れちゃわないように泡立てるときは程よく力を抜くのも大事なの。ほらほら食べてみて。焼きたてほかほかのマカロンよ。一人3個あるからね。おい、3個だけかよ。うん、甘いものを食べ過ぎても良くないからね。頭がクラクラして事件のことに集中できなくなるでしょ。紅茶のご用意もできました。お嬢様の一番お好きなお茶ですよ。濃密な花の香りが気分を良くし、すがすがしい心持ちにさせてくれます。Thank you. Why don't you take a break as well? お構いなく、やるべきことをやったまでです。さてと、本題に入りましょう。さっき話に出た通り、地下道は密室のような環境だった。だけど、このほぼ閉ざされた環境の中に、リネとリネット以外の容疑者はまだ存在しない。ただ、犯行の可能性はあっても、2人には全く動機がない。そうだぞ。よりによって一番目立つタイミングを選ぶなんてどう考えてもおかしいぜ。So apart from the twins, we're left with two other people, the missing girl and the deceased. 地下道の花瓶、そして公演中に聞こえたあの鈍い物音。もしホールジーが地下道で犯人と揉めてたんだとしたら、その結果、花瓶は割れ、服は投げ捨てられ、彼女はさらわれてしまった。もしかして少女が人前で選ばれたから犯人は服を脱がせないとすぐ見つかってしまうって思ったのかしら。筋は通ってるけど、一番肝心なのはやっぱり There's no evidence that this third person even exists. Yep. だね。私たちが見つけた手がかりはどれも第三者がいるって仮説の裏付けにはならなさそう。でもそれじゃ残されたのは行方不明のホールジーと死者のホール。 I say both of them were in on it. There were disputes. 被害者なんだけど、 Cowell got pushed into the box and the rest is history. And the girl escaped through the vent. Or is still in the vent waiting for things to calm down and then escape. But she had no way of knowing how the magic trick worked. そうよ。仮に道具に細工できたとしても、マジックの全貌を知ってないと何をすべきかわからなかったはず。Right. それに彼女には動機がない。警察隊の人も言ってたでしょ。ホールジーは魔術団の人とつながりがないって。オイラたち、何か見落としちゃったのかな。今の流れだと本当にありえない事件になっちゃったぞ。それにしてもナビアの焼いたマッカロン本当にうまいよな。香ばしくてサクサクですっごく甘いぞ。当たり前でしょ。これは私のお箱だもん。でもあんたったらもう5個も食べてるよ。Oh, they're actually gone. おいよいよ3個だぞ。おいらちゃんと数えてたんだからな。お気になさらず、食べてしまったものは仕方ありません。私もいい年ですから甘いものは控えた方がいいでしょう。いいよいよ、食いしん坊かどうかとどれくらい食べたかは全く別の話だぞ。Point 1 reached. Lani level 70 out of flowers, so next up is talent and weapon mats. Nice. 多く食べちゃったら他の人の分が減るってことくらいオイラにもわかる。It's fine if you ate them, you ate them. Oh, it's fine. Everyone knows how much you love eating. お前までオイラを信じてくれないのか。そんな。 Can she turn invisible? That's why she ditched her clothes. も
いいって分かったから。会話に夢中になるあまり誰かがうっかり食べ過ぎたのかもね。大したことじゃない。マルシラック、鍋をセットして、オーブンの用意をして。何をする気だ。More sweets. みんなマカロン3個は絶対食べなきゃダメ。Oh, there's really no need to do that. そうだぞ、面倒だし。かしこまりました、お嬢様。今すぐ用意いたします。卵、砂糖、アーモンド、全部あります。A good thing your vacation is starting now. I have a feeling it's going to end up being late one today. Maybe. But hey, nice that you have a vacation now. That reminds me of something. I didn't really keep track of that. When you posted the cake you got in Genshin, I initially assumed this was just gonna be your account exists for 1 year, but that wasn't it, right? You set up your birthday in Genshin. Was that your birthday cake in Genshin? I think I won out the same thing last year. I suck. I'm so sorry. No, yeah. I was wondering about that because like if he's got like I know you were in the pre-event, right, which was like a month before that, but I thought, wait, no, I do know you like something happens when your account, at least on after 1 year I got something, but I was like, no, something's not right. And then I remembered, wait a second, there was something like this last year as well. And then it's like, yeah, I gotta ask. I'm pretty sure at like for the first year we got something. Only then. Because yeah, I don't have my birth date set up on Genshin. Yes, I did. Navia does a second round of baking. However, the discussion that follows does not yield much progress. They get some recipes. 今のところ解決の糸口は見当たらないけど、時間はまだ残ってる。代理人なんだし、あんたたちもとりあえず事件を推理してみるといいと思うわ。舞台に上がった時に何も言えなかったら気まずいでしょ？わかった。手伝ってくれてありがとうな。それに美味しいものまでごちそうしてくれて。いいのいいの。スピナディロースらにとっては。You think the recipes were okay? マルシラック、シルバー、行くよ。新しい発見があったらまた戻ってくるから。Probability of a third person being involved. Neither Cowell nor Halsey had a motive, but after having talked to Navia, the likelihood of a third person being involved seems very low too. 今のうちに考えをまとめようぜ。後で法廷じゃビクビクするような議論が続くはずだぞ。きっと時間もかかるし、Yeah, me too. 大変そうだけど、まあ深く考えても仕方ない。とにかくきちんと準備しとこうぜ。オイラのノートも貸してやるぜ。事件全体を振り返るのにきっと役立つぞ。Oh, yeah, no. Again, I'm pretty sure
there was something for the very first year, but I can't remember anything after that. Doesn't seem like there's anything else. They didn't? Okay. I mean, it's possible, right? I would be kind of weird though. Just I mean, well, again, it's possible, but just from a database point of view, I would just like you create the account for the pre-event and then that's it. Period. That's where the timestamp gets saved, and yeah. Okay. That's not how it works. Well, I wouldn't know. Oh, the following day. Since you also manually have to move the items from the pre-event to your account once the game is released. Oh, really? I see. Okay, then I again, I wouldn't know. Participate in the trial. I should not have done that. Oh, fuck. I do have some thoughts, but let's take things step by step. それもそうだな。この世にありえない事件なんてないはずだ。そう緊張しないで。たとえみんながリネとリネットを疑ってても、私たちは観客席で彼らを応援してる。So yeah, we're missing one here. We're missing stuff here. We've got obviously got all that. So that's weird. 私らでさえ理解できてないんだし、フリーナ様が完全に理解できたとは思えないもんね。Isabel, you managed to get into the first 200,000 EU players. Pretty sure your ID would be even lower if the pre-event counted too. Yeah, no. I got in pretty late. Oh, it's just an ascending number, isn't it? Huh, yeah, that makes sense. ありがとな、ナビア。それじゃあ行ってくるぜ。幸運を祈ってるよ。やっと君たちに会えた。どう？調査の方は順調？
実を言うとがっかりさせちゃうかも。いいえ、手伝ってくれたことすごく感謝してる。君たちのその落ち込んだ様は何だい？調査には何の収穫もなかった。 I hope you have evidence as well, other than just, you know, まあ当たり being 前 high と and も言え mighty and 罪ある者から無罪の証拠を見つけ出すことなど不可能だからな。 yeah, proof of innocence だが is ここで止まってくれるなよ。君は僕が一番相手にふさわしいと見込んだものだ。あっさり降参されてしまってはがっかりだからね。 just you wait. She actually did her homework? Where? Frida? Did her homework? She just spouted some accusations at us without having any definite proof. You know, this obviously this entire concept that they're having right now is reversed to how things should be in reality, which means they've got to actually prove our guilt, which they can't. But then again, reality is also the same. You mostly have to prove your innocence rather than they having to prove your guilt. So, 双方が揃った。これよりマジックショーで起きた突発事件に関する審判を始める。ではまずこの場にいる観客が事件の経緯を理解できるよう被告人リネにマジックの種について解説してもらう。はい。僕が説明し、リネットは舞台で実演してくれます。道具も用意できました。then it clearly reveals the details of the magic trick. Everyone in the audience is では被 stunned. 告人君の証言を整理してみよう。マジックが始まった時、君は観客席が Yo, マジック Pekko, ボックス what's に up? 入 You って missed quite a 隠れて bunch? いた。 Yeah. 故に犯行を実行できるはずがない。この理解に間違いはないかね。はい。 We messed up the 大審判 investigation 官。 though. I'm pretty sure. それではフリーなど原告側としてこれに対する反論はあるか。ああ、当然だろう。最初の日は僕がつけてやろう。リネ君、君は嘘をついている。 Uh-huh. 君はホールジーをさらい、コーエルを殺害しようとしたのだから、長い間地下道や箱の中になんぞいられたわけがない。それはあなたが僕を有罪だと判断したことに基づいて推測したに過ぎません。そう。じゃあ君は箱の中にいた時何か聞こえたか？もちろん耳をつんざくようなカウントダウンの声です。それで時間を把握してサプライズを生み出すわけですから。その他は印象的な物音とか。ありません。Some. しかしカウントダウンが30秒台に入った頃、 Oh, that 会 right. 場には鈍い物音が響き渡った。誰もが聞こえていたはずだと思うけどね。おい、なんかおかしいぞ。 How could I not know about that sound? 確かにあんな大きな音、箱にいたなら絶対聞こえたはずなのに。あの時俺が箱の近くの席ではっきり聞こえたけどな。 Uh-huh. あの天秤、まさか。 They probably represent the oratress's stance on the trial. 翔くん、マジシャン本人の言葉を借りようか。瞬きのタイミングは慎重に選ぶことってね。全員見ただろ？今のがまさにアリバイの崩れた瞬間だ。もちろん君のアリバイを崩すだけでなく別の武器も用意してある。僕はとっくに準備万全だよ。 Let's hear 世の that 中には根拠 then. の Don't ない make a 自信 show と of い this. うものは Come 存 on. 在しないのさ。君とリネット君はハウス・オブ・ハースの人間だろう？ No, they're not. But that was pretty obvious. ハウス・オブ・ハースだって。 They're Fatui. Do-do. どうりでそんなことを。連続少女失踪事件はファデュイの仕業だったのか。なんか一番納得の答えだな。じゃあ舞台上の予期せぬことも事故とは限らねえな。 For the time being, that's just 一体何の関係が？
僕とリネットの身分はこの件とは無関係のはず Well, だ。 okay, they confirmed that. 確かにね。だったら皆の前であの1分間の出来事を思う存分最初から最後まで説明するがいい。今の君にとっては疑いを晴らすのが最優先だ。言えないことなんてないはず。まあ脚本がすでに矛盾しているなら話は別だけどね。異教の旅人は何も言わなかったが、とても驚いていたように見えた。次は仲間割れかな。楽勝すぎるね。こんな尋問に緊張して一晩中眠れずにいたなんて全く損したよ。やれやれ。Does she have a slightly split personality? I'm asking this because of how these two like mindsets were portrayed in two very clearly different, like facing clearly different ways and positioned left and right next to her, and also having a slightly different intonation. So she's the crazy one? Yeah. Lenny and Lynette are Fatui. Oh, that's what I... Well, I know who a certain someone was meeting then. 歌劇場で鈍い音が聞こえたとき、君は箱や地下道にはいなかった。そして、君と君の妹がハウス・オブ・ハースのものであること。Looks so goofy. Yeah, we already decided she's not gonna get any more allowance. There's no doubt a magician's ability to con others. Given how Lenny has concealed his identity, this could all have been set up beforehand. Plus, Child is here in Fontaine along with other house operatives. There must be some scheme at work here. I've been a victim of such scheme before and now. Yeah, I'm missing the objection as well. Especially with the split screen and, you know, it was really a turn A whatever, like. ごめん。はい。大審判官。すべてその通りです。やっぱり。ここまで来たらもう判決を下していいでしょ。Wow. How about we sentence her? Yeah, the fact that they are Fatui doesn't mean anything for this case. Permission to speak, Your Honor. My defense cannot proceed. My client has withheld some information, and my defense can proceed, yeah. I request a brief adjournment. There are things that must be discussed. Yep, off with your head as well. してくれる人まで騙すやつとなんかこれ以上話しても何も出てこないでしょ。 You as well. 合理的な主張だ。これより休廷とし、1時間後審判を再開する。そんな事実を知ってもなおリネ君の弁護を続けるというのか。どうやら僕のお相手のプロ意識は想像を絶するようだ。 Shut up. 僕の愛しい監修たちよ。勝利の喜びはもう少し心の奥に沈めておこうじゃないか。 Can someone please get her caretaker? That'd be great. While court is adjourned, you meet with Lani and Lynette backstage in the opera house. まさかあんなことまで水神様に掘り出されちゃうとはね。いや、困っちゃったよ。ごめんね、旅人、パイモン。ごめん。もうどこから突っ込めばいいかわからないぞ。あれだけお前らを信じてたのに。調査するときオイラたち
申し訳ない。君たちが怒ってるのは分かってるけど、それでも僕の説明を聞いてほしい。君たちとファデュイの間にはこれまでの旅でいろんないざこざがあったって聞いてる。Several times is understatement. Constantly. ファデュイという組織はとても大きいんだ。執行官の方々は個性豊かで、成し遂げたいこともそれぞれ全く違う。今私たちは人を助けたいと思ってる。できるだけ多くの人を。そう。Yeah, I know, right? ここにいる人たちが直面するかもしれない災難に対して、僕たちは感情的な面では同じ立場のはずだ。だから身分さえ明かさなければ、僕たちはとてもいい友達になれるかもしれないと思った。君たちに対して嘘をつきたくなかったから、あえて隠すことにしたんだ。真実は確かに重要だ I よ。 know the truth is, でも a lot of the 全て time, の真実をいつも明らかにしてしまえば、 equivalent to lying, 僕たちは so, 多くの you 力を know. 無駄に使うことになる。But how can we know this isn't all just another lie? そうだね。だから君に判断してもらおう。いや、もしも僕が君だったら、僕もこのリネってやつは信用できないかもね。偶然の出会い、ファデュイという身分、その上マジシャンとして人を欺く演出を披露するのが仕事だなんてね。でもそれでも僕を信じてほしい。少なくとも今回の事件の犯人は僕じゃない。 At least not in this case. でも許してほしい。そう言われてもな。 Explain the other issue first. Where did you actually go while the trick was being performed? そうだ。まずは Or お前 stealing の答え something? を聞いてからじゃないとな。オイラたちの信頼が欲しいなら全部素直に吐くんだぞ。ああ、もちろん何でも答えてあげる。僕たちはずっと有志最低カーディナルがどのように機能し、なぜ自意識を持てているのか、なぜ全ての罪状を正確に判決できるのかを知りたかったんだ。その後調査をしていく中で、有識の下にそのコアが存在していることを知った。その時から僕とリネットは交換ボックスのマジックを考案し始めたんだ。真の目的はそのコアに近づくためだった。それが1分間も取ってた理由か。そうだよ。観客が60回のカウントダウンを終えるにはおよそ75秒かかる。そして僕が向こう側のボックスに入るのには15秒あればいい。Right. だから地下道に飛び降りた後は通気口から歌劇場の地下に向かい、コアのある部屋で調査をしてた。その通気口はこのために地下道を作るときに掘られたの。Okay. That... alright. We already forgot about Victor. Victor is not a friend though. And what did you find? 何にも。部屋について調査を始めようとしたら、突然人の声が聞こえたんだ。 Or not even friendly. あまりにもおかしい。当時その部屋にいるのは It is. 確かに僕一人だったはずなんだ。他の人が現れるなんてありえない。その声は僕のことを知っているようで、僕に話しかけようとした。慎重を期して僕は調査を諦め、すぐに元のルートをたどって戻ったんだ。そして戻るときに割れた花瓶と落ちた服を見た。 I can't because I'm not setting my daily spec to よ Mondstadt. く考えている暇はなかった。その後はご覧の通り、殺人事件が起こったわけだ。確かにそれならあの鈍い音が聞こえなくて当然だよな。 I know, but it just is what it is. I need to be able to do my dailies on the bus, and Mondstadt dailies take too long. But why do you want to understand how the Outrage operates?
もちろん予言のためさ。予言の危機に対応するために僕たちはこの国の全ての秘密を知る必要がある。そうしないとみんなを救う方法を知ることができないから。これが全ての真相だ。これ以上は何も隠していないって誓うよ。こんな風に君からの信頼を失う状況に置かれることは本当に僕の本意じゃないんだ。でもさっきも言った通り、あとは君が判断してくれていい。ファデュイへの不信感から離れたとしても仕方ないさ。お前が決めてくれ。お前がどう思おうとオイラはお前についていくぜ。 I believe in the facts, and we don't have any. I will defend you from these charges. I believe that judgment will be dispensed as it should. そうか。ありがとう。チャンスを与えてくれてありがとう。よし、今の問題はあの天秤がリネとリネットにとってかなり不利になってるってことだな。これからの審判の過程で真実を見つけるには何とかして水神の告発に反論しないと。 Most Fatui who we've met so far tried to kill us. Most Fatui we've met so far is outside, and they've been trying to kill us on site. I'm sorry. There's only very few Fatui that actually did not try to kill us, and that's the one we met during some of the Fatui we met in story sequences. Just those hooligans that are hanging around seem to be bad guys. What? You say hooligans, but yeah. The only really not straight up bad Fatui we've met were in the chasm. Like those that did not get all the news about the whole conflict that apparently happened shortly after they were dispatched to that place. Actually, we already have the key evidence we need. What? The German is almost over. Let's go back. そうだな。お前の言ってることオイラも把握できたぞ。多分。 You call them hooligans, but unfortunately, it's the majority of those we met. So, they're definitely not outliers. Lainie's statement. Lainie claims that he headed to the chamber containing the Overtress core upon entering the tunnel and did not witness the crime taking place and thus did not hear the thud. The voice in the Overtress core chamber. Lainie claims to have heard a mysterious voice within the chamber that houses the Overtress core. Within the opera's houses underground structures. None of this can be used though. Why? こんなところに人がいるわけないよな。ほら。The refoulement ends, and the nail-biting trial reconvenes. 双方、元の位置に戻ったようだな。それでは審判を続ける。宮廷前、被告人リネはフリーなどのが提出した新しい証拠を全て事実だと認めた。ならば、フリーなどのから事件の状況について述べてもらおう。長い間待った甲斐があった。さあ諸君、よく聞きたまえ。今回はリネ君の視点から事件全体を再現しよう。 If we don't get an objection now, then I'm gonna be very disappointed. Based on the opposition's account of events, you can identify loopholes in their statement.
Use evidence and clues obtained during the investigation to refute any erroneous assertions of fact and replace them with new inferences. Use your refutations to convince the audience and obtain more support from the people. The authors will display such shifts clearly. Okay, we just gotta make sure that the two guys get convicted, right? When you find and refute all incorrect content, you can complete the cycle of refutation and unveil the truth. まず観客のカウントダウンが始まった時、リネ君はすでに地下道にいた。Okay. トロッコが地下道を通る間に、彼は箱を開けてホールジーと取っ組み合いの喧嘩をし、あの鈍く重い音を立てた。That's not correct. リネ君はその音が歌劇場全体にまで響き渡るほどだったことに気がつかなかった。最後、リネ君は花瓶を使ってホールジーを気絶させ、彼女が誰かということが服装から周りにバレないように上着を脱がせた。しかしその時、コーウェルが異変に気づき、地下道に降りてきて、偶然リネ君の犯行を目撃してしまった。He could not have arrived at the tunnel because there's no other way to get in there. そこでリネ君はまたコーウェルを気絶させ、彼を箱に入れた。その後、リネは気絶したホールジーを観客席側のマジックボックスを通して待機していた仲間に引き渡し、仕掛けを操作してコーウェルを事故死に装って殺害した。これこそが事件の全貌さ。原告側が述べた状況説明に対し、被告人から反論はあるかね？反論の鍵は時系列順にリネが地下道で何を体験し、何を目撃したかってところにある。Okay, so entered the tunnel as the countdown began. We can't really identify loopholes there. The loud sound was from Linny and Halsey fight, but Linny claimed he heard nothing in order to cover up the truth. Nothing there. The first thing we can do is this one. Cole walked in on Linny, so the letter knocked him out with the vase, leading to the victim's death. No entrance, could leave, the voice, I don't care, the clothes is not this. Strange sounds. What? No, okay, so apparently there's no other entrance is not an option, because that would be too easy. Kidnap, okay, this one. Then he knocked Tansy out using the vase and removed her clothes to prevent her from being identified. The problem with that is that this one, no one left the opera house during the magic show, and after the incident happened, only those who had the identifiers cleared, so that's refused. What? Her reasoning is not that flawed. Unfortunately, we don't have the option, like the correct options, like the actual logical options to refute this stuff available to us for some reason. And this makes perfect sense because where would she be, right? No one left and identities were checked, so obviously he cannot have abducted her. Like, she would still have to be here.
We have nothing to go against this, apparently. Like, nothing to actually refute. Linus' statement doesn't mean anything in this context. In any of this, for example. This one is not accepted as for where it has to be accepted, where it would actually make sense. The voice in the outer court chamber doesn't make any sense, because that doesn't help us anything here either. And then we have the clothes. Yeah. I don't know. This doesn't make it like nothing makes sense here. This is plain stupid. Uh-huh. Yeah, but this is not like we can't use this to refute the argument. We can't use this to refute the argument. That's not how that works. So it's just random. We can't just build our own sequence of events. That is not refuting the argument. It doesn't make any sense. The wording does not make any sense. This is not refuting a freaking argument. It's constructing our own argument that we can't even use during the trial. Because of what I just said. No, we are not picking holes in the story at all. We are constructing a completely new one. This is not pointing out loopholes. It's just here. This is I say this is like how it actually is. That doesn't make any sense. You're arguing with a nutjob without any fact. We are in court and we are not arguing with the other person. We are making our point to the judge. The other person doesn't even matter. We are telling the judge how it actually is. And I hope the judge is not a nutjob. Otherwise you can just save time and sentence him to death or something. Because it doesn't do anything. But yeah, I am very not okay with how this entire thing is worded. Because again, it's not refuting or anything. That's not what that word means. Yeah, I would have liked it as well, but the wording is terrible, so I hate it.
の推理に The on-site equipment was clearly tampered with in a premeditated fashion. However, you say that Cole bumped into Lynn by chance. もしコーウェルが地下道に入らなかったら、リネは一体誰を殺すために仕掛けたって言うんだよ。お前の言う真実に従えば、リネはただ少女を誘拐し、新しい失踪事件を作るだけでよかったんだから。Again, we had the knowledge to actually pick, like, raise questions at certain events she was laying out. We had the option to do that, and that is not what the game wanted us to do. So yeah, but it didn't say that it wanted us to do the other thing. So that's a big fail. 一理あるな。そうそうそうこなくっちゃ。さすがは私の相棒、形勢逆転だね。僕の推論を大胆に否定してくれたけど、自分の方が正しいなんていう証拠はあるのか Do you happen to remember how you refuted Linus Albiel initially? 覚えているが、それがどうした？彼がずっとマジックボックスの中にいたなら、その音が聞こえなかったはずがない。ああ、つまり。Your claim has now become my weapon. Your claim has also become a critical clue. Okay, so irrelevant. We'll see about that. Nancy is a missing person. She's a famous painter. Doesn't matter. She isn't known to have been entangled in quarrels with any member. Doesn't matter. During the switching performance, there was an audible thump that many audience members heard. This one. No one left. Which is the evidence that Line wasn't in the tunnel when the crime took place. No one left the opera during the magic show, and after the incident happened, only those who had their identities cleared by the guards could leave. This doesn't prove anything. There was an audible thump many audience members heard. This doesn't mean anything. We already established that, like, the other side's point was that he thought no one heard that, so this doesn't matter. She isn't known to have been entangled in quarrels with members of Lance's magic troupe. Doesn't me. None of these that are apparently relevant prove anything. Weapon mats, well. Like, out of all these, like, none of these make any sense in this context, so making sense of this is already out the window. However, both, like, these two here are so irrelevant
And this is the only one that we've touched upon before. That I say the game wants us to pick this one. Because this is just stupid. Yeah. Yeah, but the other side already established that that is because he chose to assume that no one heard it, so this doesn't make any sense. As a defense. Yeah, it's not logic, it's random. The murderer was... more random. Select the gear icons in the interface to check the corresponding case question. Select answers and fill all the empty gears to verify the correctness of your deduction. If you have made mistakes, you must make another selection from the remaining options. This feels more like a civil than a... It doesn't really matter. The game is just not making any sense right now. As for, you know, defending. You're not like this game doesn't make you defend anything right now. It makes you come up with more hearsay, essentially. Yeah, it like which might fit into the story somehow, which is totally not whatever. This is terrible. Once you have answered all the questions correctly, you can complete this logic chain. The guard's investigation report indicates that the fireworks released near the end of the show ignited and burned through the rope suspending the water tank above the stage. This caused the water tank to fall and kill Cowell in the box below. If Line is no longer under suspicion, only the other members of the troupe would have been able to tamper with the props. To that thinking minigame, which one are you talking about? Then I gave a detailed account of how the trick was supposed to work. By using a box inside a box, the idea was for the box containing the audience member to be transported across via a tunnel underneath, and Line himself would also use this tunnel to get to the other side. In Smeru, we got all those idea bubbles having, yeah, but at least there you can, they sometimes make sense, and it wasn't the main story, you know? I'm expecting a bit more effort to put into the main story. Having changed her outfit, Lani and her assistant would take charge of on-stage interactions. The clothes belonged to Halsey, the lady who went missing, were found in the tunnel. The reason for this remains unknown. Who was the only person who could have committed the crime? So I am leaning towards her. 失踪者の名はホールジー。普通の観客だけど、事前にいろいろ計画してたかも。死者の名はコーウェル。リネのアシスタントで道具に細工できた。Like I still say those two were in cohorts. やっぱり第三者がいる。でも本当に The whole idea is, the whole idea is that the court is unreasonable,
But unfortunately, what the game is doing is making our train of thought unreasonable, and that is not okay. So the big question is, what would the game want us to do, right? The game would probably want us to go this way. Really? Okay. Whatever. It's not like I care anymore. 嘘だろお前本気かよ犯人は今回の被害者コーウェルだほう、面白い。君の推理を話してみれば Like いい。 he's the only one who could have tampered with the rope, but I still... こ Whatever. れから私がやるべきことは The question 真 is... 相を導き出しコーウェルが何をしたのかいかにして犯人から被害者になったのかを考えること Yeah, the last part is the thing, right? So, if you assume that they fought and Cole got actually overwhelmed, then why didn't we find the woman? I see where they're going with this. This strange voice in the chamber was her. So she escaped, like, through the vent as well, probably. That's where the game is going at this point. Alternatively, there's this thing where Paimon all of us apparently ate too much. If we assume that Paimon is, like, said something right for once, then we would have a case of invisibility as well. The question is really then, what's with the clothes? Like, we didn't find any other change of clothes. I expected to find something on the mannequins, but there was not. So this change of clothes is a bit suspect right now. Okay, how can we envision like... Let's see. 歌舞伎場の入り口からは誰も出入りしてない。犯人はホールジーをどこに連れて行ったんだろう。死者の名はコーウェル。リネのアシスタント。地下道にはホールジーの服が残されてた。あの音は犯人と失踪した少女。その間、リネはずっと地下道にいる。あの通気口を二人で同時に通ろうとするのは無理がある。それに途中でリネと顔を合わせてし How can we envision Lane as having been unable to interfere with the crime? Okay, hold on. It's this. その間、リネはずっと地下道にいなかった。犯人に残されたThere's also not enough room in the tunnel. 歌劇場の入り口からは誰も出入りしてない。犯人はホールジーをどこに連れて、あの音は犯人と失踪した少女ホールジーの椅子。あの通気口を I just noticed that this changes. How can we envision us being unable to interfere with the crime, right? He was not in the tunnel. Then how can I prove that there was an altercation at the tunnel? This one, obviously. Where did the missing Halsey go? She didn't leave. She couldn't have left. I'm not done here yet. She couldn't have gone through the vent, right? That is another thing. Who is the prime suspect currently? That's something we already established.
You're wrong? 地下道にはホールジーの服が残されてた。 Well, okay. We failed. The criminal must have understood the methods behind Linus' magic trick and must have been in a position to easily modify the equipment. Leaving aside how he died, Cowell had all the means to commit the crime at his disposal. The strange noise could have likely been the sound of Cowell and Halsey struggling, right? I was not in the tunnel for 1 minute. This would have given time for Cowell to bring Halsey out of the magic box in the audience stands. But according to the guard's testimony, no one entered or left the opera house, so even if he had taken her, there'd be no means of exiting. Exiting from the box would have been in full view of the audience, pretty much guaranteeing that they would be discovered. Where in the world did Halsey go? Right. Through the vents. なるほど。虚勢を張ってるだけだな。自信満々かと思いきや、真相にはまだ程遠いようだね。Or she can actually go invisible for some reason. 落ち着こう。行き詰まったら考え方を変えればいい。マジックと一緒さ。最終的に見えるものは、きっとマジシャンのトリックとはかけ離れているように見えるはずだよ。ホールジーを失踪させる方法が分かれば。そうだな。それが分かれば話は早いんだけど、地下道の出入り口の3つはどれもありえなさそうだよな。マジックじゃあるまいし、生きた人間が舞台上のリネットが There's also the hook いなくなっちゃうわけないだろ。 that hasn't really come up to anything. Magic escaping from the water tank. Wait, could it have been the water? 失礼だが、親愛なる諸君。観客たちが待ちくたびれていることに気づいていないのかい？この歌劇場で場をしらけさせることほど大きな罪はないよ。被告人側に有益な発言ができないならば、次の段階へ移る。But it's here we go. But in this case, it is a performance. Like, court sessions are a performance here. They made that very clear. Hold on a second. その間、リネはずっと地下道にいなかった。Objection! 犯人に残された時間はたっぷりあった。あの音は犯人と失踪した少女ホールジーのいさかいによるものかもしれない。That's what I chose. 死者の名はコーウェル。リネのアシスタントで道具に細工できた。That's also what I chose. Oh, now we get more options. Where did the missing Halsey go? 歌劇場の入り口からは誰も出入りしてない。 So this was wrong, this was wrong. あの通気口を This was wrong, so the only new option is this one. 最も重要な犯罪の証拠。水を隠すために使われたんだ。 And this is totally out there. I want to see what this is. Yeah, it's true. Except the television cords, right? ホールジーが誘拐されたんじゃなく消え去ったなら全部つながるぞ。あの水槽脱出のマジック、リネットがオイレたちの目の前で消えて服だけを残したのと同じだ。もし人を水に変える方法があるなら。待った君、自分の言ってることがいかに馬鹿げてるか気づけるといいね。人が水に変わる？そんなことあるわけがないだろう。あれはマジックだ。現実にあってたまるか。
I requested re-examine Cowell's personal effects. You might find something there. 果たしてそんな必要があるのかね。そっちのリネ君は真相を一番よく知ってるはずだ。マジックなど所詮は一種の目くらまし。しかし事件の中のホールジーは正真正銘消えたんだ。同一に語れるわけがないだろう。いえ、それでも僕は旅人の判断を信じます。 Justice is always in justice always depends on a person's views. Justice is very, very, very subjective. Shouldn't the police have already done that? I know, right? 真相は必ず存在する。不合理なところが全てそこに集まれば新たな発想が生まれるかもしれない。彼は死者だから。これまで僕たちは彼にあまり目を向けていなかった。しかし事件の解決に進展がない今、死者の手荷物を調べることくらい。 But again, this is a performance. All they care about is setting up a performance, simulating something like justice to convert this like trust into the system, into energy to fuel their industry and research. Like that's what this card is about. They don't care about actual justice, just the energy they produce by simulating justice. So yeah. It doesn't really matter if they find the truth or not, as long as it seems plausible. This nation is fucked. これは代理人の合理的な訴えであり、現段階で事件の結論が出そうにない以上、証拠を増やせることは審判の進展に有益であろう。警察隊を休憩室に送り、死者コーエルの手荷物を操作させたまえ。After some time, a guard returns with news. 捜査は継続中だが、重要な進展があったため、 Not as fucked as I make it out to be. I'm pretty sure I'm very close to how fucked they really are. Maybe, you know, maybe some people think that they are actually working for justice, but in reality, no. Pretty competent for not even searching the victim's belongings, I do agree. コーエルの荷物からは液体の入った試験管が何本も見つかり、それぞれにはラベルが貼られていました。バッグにあったノートでは、これらの液体は原子大海の水と書かれています。原子大海の水。ノートによれば、コーエルはとある違法薬物の密売組織に所属していたようで、協力して計画を実行していた共犯者がいました。また、ノートには安全に使用するための注意事項が多く書かれており、溶かすというキーワードが何度も出てきます。ある試験管にはエピクレシス歌劇場と昨日の日付が書かれており、中身は使い果たした模様。ノートにはさらに、この妖怪特性はフォンテーヌ人に対してのみ効果を発揮できると記載されています。Oh, great. So, he got killed as well. 従って俺たちはリネ側が提出した推測にはそれを裏付ける十分な証拠があると考えています。おいおい、人が水に溶かされるなんて冗談だろ。こんな馬鹿げたことがまさか本当だったの？おい待てよ。例の予言を彷彿とさせるような気がするが、ただの偶然だよな。人は水になれる。だから水槽の本当の目的は水たまりを隠すこと。コーエルはあの少女に目をつけて。待って、まさかあんたたち早くこっちに。お嬢様、お待ちください。相棒のことはどうなさいますか？とにかく今は私についてきて。私の顔を信じて。静粛に。全ての者にとって衝撃的な発見であったが、現時点ではこの手がかりの真偽を確認する術がない。行方不明になったホールジーがまだ見つかっていない以上、当法廷ではこの手がかりの内容を暫定的に有効とみなす。警察隊はこの手がかりに沿って調査を続けてくれ。被告人リネ。
君たちの推測は裏付けられた。話を続けたまえ。ねえ、ありがとうございます、大審判官。この推測が成立して無関係に見えていた多くの意図がつながりました。そうだな。例えばずっとはっきりしてなかったあのロープについてたフックのことも Yep. よく考えるんだ。コーウェルの手口はきっと原始大会の水と関わってるはずだぞ。 I don't really see how the hook was used though, because clearly he didn't use the hook to put her into the vase. Water from the primordial sea. The liquid the guards found in Cole's luggage seemed to have the ability to dissolve Fontanians into water. Who is the prime suspect currently? Still you. What item did the culprit use to control the timing of the dissolution? Oh, the timing. Oh, that was the hook then. 今にして思えばあのフック付きロープは他のマジック What item did the culprit use to dissolve? Yeah, the water. We already established that. What item did the culprit use to hide the mechanism behind the crime? 水槽を釣ってたロー The プは water tank that got... リネットはずっと舞台上のマジックボックスにいた。彼女が何か関係している？ What item? マジックボックスの内側には他にも何か入ってたような気がする。リネットはずっと舞台上のマジックボックスにいた。彼女が何か関係している？ マジックボックスの内側には他にも何か入ってたような気がする。 Assuming that Lynette is not guilty. Was the only option that makes sense, quote unquote. 再び名探偵パイモンの発言時間だぜ。当初から立てていた計画の通り、コーウェルは水槽のロープと抽選機に細工して今回のターゲットをロックした。コールジーの入ったマジックボックスが降りてくると、フックは徐々に引っ張られて箱の上部にあった風船を突き破る。 Right. 上板に固定されていた風船は破裂し、風船の中の原始大会の水が下にいたホールジーを溶かし水にしてしまったんだ。 Right. その後、コーウェルは地下道に入って花瓶を割って地下道の水が花瓶の水だと思われるよう細工し、残りの証拠は舞台上の水槽に隠した。ところが地下道でコーウェルは予想外の事態に遭遇し、証拠隠蔽のための水槽が原因で命を落とすことになる。一理あるな。これでずっと疑問だったいろんな証拠もつながったね。まずい。僕も奴らの推理は理にかなってると思ってしまったぞ。まさか本当に無実のものに濡れ衣を着せてしまったの Ah, come on, you're doing it all the time. 恥ず Don't かし act すぎる。 like you're どうやら今 you're 解 actually 決していない唯一の thinking 問 about 題は this. 当時コーウェルがどんな状況にあり、それがどう彼の死につながったかということのようですね。彼のノートによれば彼には共犯者がいた。まさかその共犯者と何か関係あるのでしょうか。 たった今ある警察隊員から連絡が入った。 Yeah.
新しく見つかった証拠を提供したいとのことだ。舞台の真ん中に来てもらい、調査の状況を説明してもらおう。大審判官、ありがとうございます。ついさっき他の関係者の荷物を調べさせたところ、リネのバッグの中からコーウェルが持っていた原始大会の水と全く同じものを見つけました。バカな。ありえない。なんと劇的なシーンだろうね。反撃に使うはずの弾丸がかえって自分自身に致命傷を与えてしまうとは。さて、全ての疑問が解決したね。親愛なる民よ、忠実なる観客よ、この僕が僕の推理によって今回の事件に終止符を打ってあげよう。Well, here we go. Random time. まずリネ君は少女が溶かされることに一切関与する必要はないため、地下道に入ると通気口を使って去っていった。彼のアシスタントであるコーウェルはその時点でマジック道具への細工を終えており、原始大会の水を使ってホールジーを溶かした。しかし邪念を抱くリネ君は引き返した時、この手柄を独り占めにしようと自らの仲間をも片付けてしまうことにした。 What kind of credit though? That doesn't make any sense. 結果リネ君はコーウェルを気絶させ、本来の痕跡を隠すための仕掛けでさえ殺人の道具へと化したのさ。What? He knocked and the tool meant to cover the crime up also became a weapon of murder? We haven't found anything like this. このような残酷で露骨な結論を出すのは実に心苦しいが、かの有名なファデュイはきっとそれほど冷血で非常な組織なのだろう。 So these two down here. リネ君、証拠はもう使い切った。説得力のある反論はできそうにない。もはやここまで。ね。What about the strange voice? Like, that's something we haven't used at all. And the disappearing food as well. さて、この場にいる全員がその目で見た通り、僕の推理は完璧なものだ。 Shut up, there's two loopholes in your reasoning. それじゃあ万人に崇敬されるそこのたっとき最高審判官の Objection. ご覧の通り、もうすでに。みんなちょっと待って、私の話を聞いてちょうだい。 There we go. 静粛に。お嬢さん、審判では秩序を守っていただきたい。まあまあ、私が口を挟んだのにはそれなりの理由があるんだから待ってよ。ほら、弁論ばっかり聞いててみんなも疲れたでしょ。マジックショーをもう一つ見てみたくない？消えた少女をもう一度目の前に出現させるマジックショーをね。じゃあお願い、リネ。何を言ってるの？お嬢さん、がっかりさせるかもしれないけど、そういう奇跡を作り出すことはいくら僕が魔術師でもできやしないよ。ねえ大魔術師さん、マジックで最も重要なポイントは人を惑わすことでしょ。人々の目に映るマジックはいつも真実を隠し、面白く、そして偽りの事象だけを見せる。Yeah, she fits that みんなが character. 偽りの事象を真実だと思った瞬間、その魔術もまた人々の目には真実として映るんじゃない？ She has the drills. そんなマジックこそ一番素晴らしい。 Yeah, you're on point. Missed opportunity, right? さあ、リネにリネット。もう一 Her 度 drills are not 安心して。 perfect enough for that, though. They need to be more spirally for that. あんたたちこそ
舞台のスポットライトを浴びるべき存在、魔術の創造者。最後のショーはあんたたちが主演を務めないとね。分かったよ。じゃじゃーん。ね。どうも。まさかあれって失踪したホールジー？ Yeah, she's not from Fontaine, so she wasn't 先 dissolved. に言っておくけど、法廷で本当のことを証言したら罪が軽くなるってその人から聞いて、それでここに来たの。 And that was the さっきまで unforeseen ずっ thing that と happened. 外で隠れながらこの裁判を傍聴してた。私が審判されるんじゃないかって怖くて怖くて。だから誰にもバレてないことを知ってほっとした。でも気づいたらこの人に捕まってて。私たち3人のことは甘く見ないでち All ょう this だい。 whole solution just ど doesn't こ work か in ら the first 話した place. らいいか。とにかくごめん。コーウェルを殺したのは私なの。はあ？何？どうして？私本当はホールジーじゃなくて、 Yep. 本名はリリア、モンド出身なの。リネのショーがすごいって聞いたから見たかったんだけど、チケットを買えなかったから1枚すったのよ。それが私の本業でね。スリなんて朝飯前ってわけ。今まで一度だって捕まったことがないわ。でもそれがまさか先日ロマニタイムハーバーで私のスリに気づく人がいるなんてね。その時はなんとか逃げ切ったけど、私を追ってきた人の中にそこのリネがいたのよ。あ、どっかで見た覚えがあると思ったら、あの時の泥棒か。お前の身のこなしがすごかったって確かリネが褒めてたよな。まあなんとかあの場は乗り切ったんだけど、ショーを見に行ったらまさか今度はあの抽選機に選ばれるなんてね。しかも Which had been 彼 tampered が with. ネロピデ要塞なんて口にするし、だってそこって監獄でしょ。てっきり目をつけられたんだと思ってびっくりしちゃって、 Yeah, ま no, ずは right? 合わせるふり Well, して no. 隙を見て逃げようとしたの。けど急に水をかけられた上に誰かが地下道に入ってきて私を捕まえようとするし。 Yeah, so the thing is, the guard said no one left, no unidentified person left or entered. Now, well, the question then is, where was she? And the answer to that is in the vent zone. Like she went into the room after. No, this. No, it had to happen after Lani also went through. But we'll see. Like the. Yeah. そのまま捕まるなんてごめんだったからさ。その人を気絶させて箱に入れたんだ。ただ逃げ道がなくって。 Oh, you're right. 服を着替えて That's シ a ョー good の衣装 point. ケースの中に隠れることにしたの。 Yeah. Oh, she did hide in a box. See, okay, so it was in a box. But there were straps on that box. How did you put the straps back on that box? She must be at home. Yeah, she must be. で、最初の警察隊員が現場に駆けつけたタイミングで、私は隙を見て抜け出して、 Oh my god, the guard それ sucks. からは過激 Oh 場 my 内で身を god, the 潜 guard めてたってわけ。 sucks. おい、あの中に人って隠れられるもんなのか？ If they are a practiced hand at concealment, probably. Professional thief could make it でも work. 誓って水槽が落ちてくるなんて知らなかった。絶対にね。こうなるって知ってたら
彼をマジックボックスに入れはしなかったわ。盗みはするけど殺人になんて絶対手を染めないから。ここまで来てやっと事件の全貌が見えてきたな。 Again, that's why I say like this country is a joke. Well, the justice system is the same. Yeah, now it's time to refute, right, the Hydra-Archon's previous 今 reasoning. 度はリリアの視点で最初から最後まで事件を振り返ってみよう。 I mean, she already put that out, so there's no reason for us to do that. So, fall to ground, water. Liney entered the tunnel. So we have to just override this, right? これは Okay, no, we don't. これは A thumb. Is it this one? これは No, is it this one? Yes, こ okay. の物音は争いによるものじ So ゃなく we move the order of events 不参考 ahead. になったリリアが扉を破り、そこから脱出した時の音だった。 So that's done. He rested, so broke out of the box with immense strength, causing the loud sound. Then she hid in a box, but this doesn't mention anything about her knocking whatever. これは No, okay. この状況 Oh, から she 見る used that, right. 花瓶は水の痕跡を隠すためのものじゃない。リリアとコーウェルが争ってる時に意図せず割れたもの。 Okay, next up. リリアはそのまま離れたら捕まるのではないかと心配した。だから着替えて地下道から出るチャンスを伺っていた。名探偵パイモンの推理タイムだぜ。 Right. 事件当時、幸運な観客として選ばれたリリアは思いがけない展開にパニックになってしまった。その上、地下道に入った途端水をかけられて、そのパニックも最高潮に。だからリリアは扉を破ってそこから出た。オイラたちが聞いた音はズバリこれだな。その物音を聞いたコーウェルは地下道に入り、計画通りに溶けていないリリアに気づいた。けどコーウェルは知らなかったんだ。リリアがフォンテーヌ人じゃなくて、ショーを見るためにチケットを盗んだ泥棒だったことをな。そしてコーウェルは原始大会の水が効くには時間が必要だって勘違いした。 Yeah. で、花瓶はその取っ組み合いの際に割れたんだと思うぞ。最終的にリリアがコーウェルを気絶させて、そいつを箱に入れたってわけだ。そんで逃げ場のなかったリリアは服を着替えて、ショーが終わるまで衣装ケースに隠れてたんだな。 Again, there were straps on the box, so it's just really weird. So, yeah, if there weren't any straps on the box, I would have thought, yeah, it's like this makes sense, but it was like tied down, so. 歌劇場を出るには警察隊のチェックを受けなきゃいけなかったから、それから2日間リリアはずっと歌劇場の中にいたんだ。 Yeah, that's what I マ said. カロンを食べながらおしゃべりしてた時、いつの間にか2つなくなってたけど、お腹を空かせたこの子に食べられてたってわけか。 It wasn't an open room though, 本当 so に that 泥 is 棒 really の weird. 天才ね。これで地下道で何が起きたのかはっきりしたな。そういうことだったのね。素晴らしいわ。被告人側の主張に対して異議はあるかね、フリーなど。僕は何も言うことはないのか、フリーなど。ちなみに
審判が終わるまで原告側は大抵できない決まりだ。なんで僕の考えが分かったんだ？はあ、意義はない。僕の負けだよ。まったく、わざわざ聞かなくてもいいだろ。 No, screw you. 僕にだってメンツってもんがあるんだぞ。空気が抜けた風船みたいに一気にしぼんじゃったぞ。では意義がなければ、フォンテーヌの最高審判官である私がこの事件の一部始終をここで振り返らせていただこう。少女失踪事件の真犯人であるコーウェルは観客リストから次のターゲットを選んだ。抽選機にあらかじめ細工を施しておけば、そのターゲットの少女は必ず選出される。また犯行の痕跡を消すため、コーウェルは水槽を落とすことで少女が溶けた後に残る水を隠そうと画策した。それをなすために水槽を吊っていたロープに細工し、ショーの最後に打ち上げる花火を利用したのだろう。そしてCome on, is a balloon. She's emergency rations. 風船にもある細工をした。そう、原始大会の水を入れたのだ。それをショーの準備中、マジックボックスの上板へと結びつけた。最後にコーウェルは少女をマジックボックスに入れる際、あらかじめ用意しておいたフック付きロープを扉の隙間に通した。マジックショーが始まり、少女の入ったマジックボックスが地下道に入ると、フック付きロープが引っ張られるという仕組みだ。それにより原始大会の水を入れた風船を割ったのだろう。無論当初のプランではこのタイミングで少女は溶けるはずだった。だがリリアは本邸の人ではない。さらに彼女はマジックボックスから逃げ出したのだ。大きな物音とともにな。異変に気づいたコーエルは地下道に入るとリリアに遭遇した。そこで彼はある勘違いをしてしまう。原始大会の水に即効性はない。And then he got wrecked. そしてそのまま計画を続行すると決めた。しかし相手は思いもよらぬ反抗を見せる。格闘の末に彼は気絶させられ、マジックボックスに入れられた。そうして最終的に彼は被害者となった。一方リリアは先ほど彼女が述べた通り、地下道で着替えて身を隠すことにした。ショーが終わった後は歌劇場の他の場所に移って隠れていたというわけだ。その間被告人リネはずっと歌劇場の地下にいた。故に地下道で起こったことを知らなかったのだろう。こうして事件の全貌を振り返るに、被告人は無罪と見るべきだ。よかったな、リネット。ただしリリアと被告人リネの行為に関しては別途審議をする必要があるんだ。本一件はもう油脂裁定カーディナルに最終判断を任せていいだろう。Well then. That's unnecessary. よってこれにて判決を言い渡す。被告人リネ並びにリネットを無罪とする。ひひ、名探偵パイモンの大勝利だぜ。やる Yep. さすが私の相棒。ありがとう。 That's the future we're heading towards, Peko. Hope you're ready. 本当にありがとう。 Let's not celebrate just yet. では警察隊員ボーン殿、説明してもらおうか。君はどうやってリネ君の荷物 It から looks so much like a Honkai Star Rail summoning animation. そうだそうだ。 There might be a reason for that. したんだからな。それともまさかここで嘘の証言をしたっていうのか。だとしたらいい度胸だ。コーウェルのメモにあった仲間とはリネ君ではなく君のことだな。私は君はよくわかっているはずだ。どうすれば罰が軽くなるかをな。ほら、さっさと吐け。出ないと一生特別許可権と仲良く過ごすことになるぞ。私はただ言われた通りにしただけなんだ。リネに連続少女失踪事件の濡れ衣を着せ、ファデュに容疑をかぶせる絶好の機会だろ。そう上から言われて。計画が露見し、
原始大会の水の秘密も公になった今、そちらのトップはもう君のことをリスクの一部として見始めているだろう。It's a bit too late for that. 最も賢明な選択は警察隊の保護を得るためにも包み隠さず全てを白状することだ。ああ、いいよ。全て話そう。原始大会の水に人を溶かす効果があると気づいたのはうちのドンだ。しかもこの原始大会の水っていうのは薬にもなる。限りなく水で薄めて飲むと人は気分が高揚するんだ。それはもう病みつきになるくらいにな。私たちはずっとこれを売ってきた。随分と儲けさせてもらったよ。連続少女失踪事件もドンが計画したもので、あ、そのドンってのはHe turned into water. Yeah. これって口封じってやつだよね。なんて残酷なやつら。なんと浅はかであ The るまじき question is, how did they trigger that? この場にいる者を皆すぐに改めよ。However, nothing is found on the scene apart from the liquid left behind by the dissolved person. おいらたち、これで帰っていいのか？ Yeah, good thing it was from Fontaine, right? Yep. The problem seems to have been solved for now. We're not needed anymore. それはそうだけど。旅人、パイモン、ちょっと待って。リネ。その口も聞きたくない、顔だって見たくないって気持ちはわかるけど、君は僕がファデュイだと知りながらも最後まで僕のために弁護し無罪にまでしてくれた。改めてお礼を言わせてほしい。I just didn't wish to see anyone before the accused. I just wanted to be sure that we are square. そっか。でもいずれにせよ君には面と向かってちゃんと話をさせてほしい。僕は別に目的や下心があって君と接触してたわけじゃないんだ。これまでずっとリネという一人の人間として君に接してきた。Right. ファデュイに身を置いてるのは僕みたいな孤児とハウス・オブ・ハースの利益が一致したからに過ぎない。あの時僕たちのお父様が、つまり召使い様が僕を迎えてくれたのも Yeah, そういった Winter 理 often 由で。 thing I caught from a mile away. ファデュイの執行官のことだよな。ハウス・オブ・ハースを管理してるって聞いたことあるけど、お前のお父さんだったのか。ああ、もうここまで聞いてもらったんだ。僕の過去についても話させてほしい。昔両親を亡くした僕とリネットは First died. 二人して路頭をさまよ That う the しかな second かっ time. た。だから生計を立てるためにも路上でパフォーマンスするマジシャンを観察することにしたんだ。何日も観察してようやくその巧妙なトリックを見抜いたよ。僕は妹を連れてそこからいくつか通りを挟んだ先の人が行き交う街角で試しにマジックショーを始めてみた。ショーは思いのほか受けが良くてね。食事の問題はひとまず解決したよ。けどやっぱり妹には僕と同じように野宿してほしくなかった。でもそれからすぐ She's a に cat, so she couldn't be a あ rat. る一人の貴族が僕を訪ねてきたんだ。ショーを見て僕たちを養子にしたいと言ってくれた。孤児からいきなり貴族の養子になったのか？ああ、運がまた僕たちの味方をして苦しい日々とさようならできると僕たちも最初はそう思ったよ。でも養子を取ったのはその人がただ僕のマジックの才能に目をつけただけだったと分かった。彼は人の目を引くために僕を様々なパーティーに出席させてね。
そして社交界でコネを広げようとしたんだ。それも別に悪くないんじゃないか。少なくとも路上で生活するよりはマシだろ。 So you're actually building a team around there. I am surprised, considering how much you hated on her initially. Oh boy. But yeah, that sounds like a lot of work. 後になって気づいたんだ。あの貴族たちの闇は僕たちが思っているよりもずっと深いってね。Have you verified that her poise actually works as you expect it to? Because my experience with poise is that it's basically useless, other than against the small thingies that die before they get close to you anyways. You get knocked around like crazy anyways, but anything that's medium sized or larger is, yeah. あるパーティーでのショーが終わった後、僕はリネットが同じ車に乗っていないことに気づいた。家に着いてしばらく経ってもリネットは帰ってこなかった。だから僕はその貴族の寝室に行って妹はどうしたんだと聞いたんだ。するとそいつはこう答えた。パーティーである大物のお眼鏡にかなってな、贈り物として差し上げたんだ。助手を変えてもマジックはできるだろう。 And that's the moment he killed him. まさかそいつフォンテーヌの法律でそういったやつって裁けないのかよ。 No. 外の人間から見れば単なる養子縁組の関係だからね。調査をごまかす方法はいくらでもあるさ。 So what happened after that? その大物とやらの邸宅の場所を聞き出してすぐに向かったよ。警備の目を盗んで塀を越え邸宅に入ったけど、そこには月明かりに照らされた床の血痕と暗闇に佇む Oh, also you could just go to a の姿があるだけだった。 larger Helicha. そいつを始末してたってことか。 Any of them will do. リネットが被害に遭う前にあの方が救ってくれたんだ。そして地下室からは閉じ込められてた女の子が数人見つかった。全員両親のい Like ない the 孤児だった。 X-wielding ones or shield-wielding ones will do. いや、召使い様は多分僕の素質を見て迎え入れてくれたんだと思う。君と私たちの利益は一致しているはずだ。 Father, ハ but ウス・オ then ブ・ハース she. は君を歓迎しよう。君はここで裏切られることはない。そして裏切りも一切容認しないって、貴族に裏切られたばかりの僕からするとその言葉をすぐに鵜呑みにはできなかった。 It seems to work. I see. Yeah, my experience is that you just get knocked away anyways. So yeah. I kind of stopped bothering about poise because it's like my experience, it's useless. It helps against the smaller ones, yeah, but if you manage to kill them fast enough, then it doesn't matter. でもその直後に召使い様は僕を養子にした貴族を始末して僕に自由を返してくれた。それでお前と妹はハウス・オブ・ハースに入ったってわけか。 Those rune drakes, no. They don't have attacks that. Although, are you talking about the ones in Smeru? Yeah, no, those won't do. It's all in the past though. The knave
is after the noses, isn't she? 召使い様には何かご自身の計画があるみたいだ。 Those don't trap you. スネージナや女皇の許可を得てる。フォンテーヌの神の心を奪った後、召使い様はその力を使ってまず予言を打ち破り、この国を救う方法を探すつもりなんだ。Right. つまりそいつも予言が本物だって信じてるのか？そう。ハウス・オブ・ハースは全力で予言の危機に抗おうとしてる。そして今日の事件はフォンテーヌ人が特定の水に溶けることを証明し、 Yeah, the Geo Armor picture will 根 do. 拠となった。ハウス・オブ・ハースは召使い All 様も the X-wielding み ones んな will フ do ォ as ンテー well. ヌ人なんだ。僕たちは自分の故郷を守ることを諦めない。 Like 何せ the 僕たち個人に Electro とって Churls as こ well. の世界とのつながりは Frost as well. 家族であるみんな以外にもう故郷しか残っていないからね。マジックポケットを配ることから神の心を盗むことまで、全て予言をどうにかするためにやってたことなのか。Sorry, but I still can't trust you. 大丈夫、分かってるよ。僕もただ言いたいことを伝えたかっただけだから。でもたとえハウス・オブ・ハースにいても、僕は一度だって自分の意志を手放したことはない。僕はずっと正しいと思うことをしてきたんだ。これだけはどうか分かってほしい。この先もし何か手伝えることがあったらいつでも僕を訪ねて。リネとして君を助けるよ。 Goodbye. じゃあな、リネ。Alright, leave the 行くで。 Opera House. Will do. Oh, hey, there's actually an event here. We can't leave. Not yet. Right. ちょっとやっと見つけた。裁判が終わった途端に姿を消すんだから。なんだナビア、オイラたちを探してたのか？この事件はまだ終わってないでしょ。私たちはこれで連続少女失踪事件の真実にまた一歩近づけた。そうだよね。 I'm sorry, Navia. どうかした相棒？ I was really only trying to defend Line. I wasn't necessarily looking into serial disappearances cases. それに、こういう数十年も未解決だった事件を本当にオイラたちの力で解決できるもんなのか？今回新しい手がかりが見つかったわけだし、水神の部下が芋づる式で解決してくれると思うぞ。そっか。その返しは予想してなかったけど、でもまああんたたちってフォンテーヌに来たばかりの旅人だもんね。ごめん、勝手に一人で舞い上がっちゃって。いやいやナビア、 So she's a point, but あんたたちと事件を調査してる時間は楽しかったよ。なんていうか、まるでよどんだ水に新たな流れを、新たな希望を注いでいくかのようで、水に映った影がだんだん you 鮮 wouldn't 明に survive なっ that. ていって。あたしってばすぐ感傷的になっちゃうんだ。気にしないで。あ、そうだ、送別会やろ。律儀にわざわざそんな Yeah, one of the attacks that are really annoying are the not the spikes one, but the charge attacks. Right when they charge at you, but that one's mostly fine because you can easily avoid that. The X ones, like the normal attack, I don't know if it's a normal attack or something like, or like a charge attack from the X ones
That one that just knocks you back, like launches you into the air and knocks you back. That one's so annoying. Charge attacks are fine too. I believe charge attacks with the Zhongli shield are fine as well. I don't remember being interrupted by that with Zhongli shield at least. But I do remember being knocked around like a ping pong ball by the Exili Churls all the time. But yeah, no, ground slams is totally understandable. Those hurt. あらゆる大切な思い出に悔いを残すことなく完璧なピリオドを打ちたいの私はそれにただ食事するだけであまり時間は取らせないから Well, if you say so, let's go have that meal then. ボスのナビアがおごってくれるってんならおいらは喜んで食べに行くぞそうあれこれ考えるなって Not with Theomia, but Ayato's E gives you reduction to interruption. And Ayato gets knocked around like crazy by basically everything, even with that. それじゃあまずはフォンテーヌ邸に戻ってそれから一緒にホテルデュボールへ向かいましょうそしたらちょうど夕食の時間に間に合うだろうから I think the key point here is that it's not an interruption, but you're actually getting CC'd or knocked back or whatever. And Poise doesn't fix that, I assume. So, which is why I say Poise is useless. Because most things that you want to avoid, like you want to avoid, is this knockback, knock up interruption, and not the other like minor interruptions that you can easily counter with not taking damage, like with the shield. So apparently there's a second part to this. That seems to be accurate. I see, I see. I see you as well. Let's do that real quick. Huh. Yeah, those flowers can be gathered here. That's kind of nice. Have we done this? I don't think so. Or maybe we have? The miraculous Entoine Roger aircraft. This is an experimental aircraft that is propelled by energy generated from Numa Osea annihilation reactions. It will proceed along its set route upon being activated. Though Anton Roger claims that nothing will happen during your journey, the truth of the matter might not be as he so claims. Resolve any issues you might encounter along your voyage and ensure that you arrive at the destination smoothly. If the aircraft is on another platform, alright, we can recall it. We'll do that after we are done with this right here. F. Alright. I think I see a radiant spin crystal over here. That is indeed one. 107. Let's see.
Okay. Well, oh, hi. Wanna go up there? There's gonna be an issue. If something happens, we have no way to do something with this. Oh, okay. That's fine. Okay. I see how it is. Where then? But yeah, I think just using a shield instead of poise might be better. Unless you don't want to use a shield, of course. But who? Toma? Toma and Tank Fei don't apply Pyro. What's her name again? Shanyan? I forgot. She applies Pyro. Hello? That shield's so bad, I know. I know. Hey! Remarkable chests, okay. Careful. Yeah, will be. Yeah, that's probably true. That's probably true. Okay, this is just to get back up here. Works on multiple enemies, otherwise she doesn't apply. You are right. You are absolutely correct, sir. Toma really doesn't apply Pyro? I'm shocked. On normal attacks.
When you normal attack, right? Yeah, but that's not... yeah, okay. Yep. I see the problem. Okay. Can move this one. And I see you guys down here, so let's make sure they are gone. Initially, Bennett is only, but that's a lot of resources and you don't... Yeah, I can see. There's 2 of them here, there's 3 of them here. Damn, those treasure hoarders are sure hoarding Sealies. That's a thing. There, go. That's the most Sealies I've ever like guided at the same time. You really hate that? Really? But why? It's not like you're controlling her for a long time. You just burst switch into her, press if it works. Then you, because it didn't work, press your Q again, press your E and go out again. You hate Goba? Yeah, understandable. I saw that. Okay. Damn. Damn. Okay. Well then. Yeah, it's the best chance she's gonna get. That's true. Probably the only chance she's gonna get. Okay. So, what now? We are here. I didn't really want to be here just yet. Let's take care of... Oh, no, that's not a chest. Of you. Get your pearl. Since I'm exploring, yes. Can you steal some flowers? Sure.
Come on. Oh, I already did this. Haha, right. God damn it. Hold on, I need to get out of combat real quick. Well, by obliterating the enemies, of course. Alright. Don't forget, I rarely have any waypoints. So, yeah. Good luck. You have Wanderer? Okay. I have no idea. Naturally, a hydro-abundant nation like Fontaine will have such mysterious phenomena as hydrogana, of course. After you collect 3 hydrogana, they will combine into a hydro core that will continuously apply hydro to the surrounding environment. Gotcha. But apparently that's 3. Oh, this wrong start. Okay. Okay, so there's 1. What just happened? The camera just got us somewhere that I've no idea where. You might have shot a button. Okay.
Okay, that's done. No, I did see at least two. Yeah, there's two challenge thingies here. Okay, first one. Easy enough. And next one, somewhere down here, is also this over here. I have no... Oh, we can fish here. Awesome. Alright, so first things... Nah, it doesn't matter. Let's do it. Let's do it. Get those pearls. Oh, there's a hill. There's a hilly trail there. It's funny. Ooh, I see. Wreck that one. There you go. And time to fit. No. Come back. Time to fish. Really? There's mechanical fish here. Having said that, okay, we need to get a new recipe for fish, for bait, I mean. That we can do, but first things first, I do want to get this Hydroculus, obviously, and it looks like down there. Yeah, looks like there's a landmark down there. That should be easily gettable as well. But first... All right, that looks interesting. Yay! All right, so we are over here. Now, where is the... There it is. Okay, nice. And... Ta-da! So we do have another village here, huh? I see. There seems to be a good way up here, so that's convenient. I like. But yeah, where is the fishing thing again? We've come across it. Are we not zoomed in enough? No, we are. Where is it? Ah, there it is.
Right. This and then just go. Yeah. Okay, that's fine. Gotta get the bait recipe. I should have gotten this way earlier, but here we are. Also, Sealy's here. I should only really investigate in one place, but that is a pretty big chest, so... Also, there's fish here. Okay, okay. We'll continue here. Wait. No. You won't talk to us? Are you kidding me? Do we have to finish the Archon quest first before we can start fishing properly? Oh, right. Multiplayer game. Right. Yep, that's it. So, where's our bait? Uh-huh. A sword, that's a pipe. Okay. Increase the mental skill crit rate by 8%. Additionally, increase an energy recharge by 16% for 5 seconds after using elemental skill. Okay. Right, and that's the upgrade. Okay, well. It looks pretty, yeah. Honestly, I like the fishing weapons, all of them. They always have some very unique art style and are pretty nice. No complaints about those. Hold on, I'm gonna be in a quick loading screen, but yes. You can rejoin. We do have... we can use the crafting bench in multiplayer now, right? So it's fine. So, here we go. Fortunately, we already got a few. And I'm just gonna make 100. You know what? I'm gonna make more of that. There, good done. Oh, interesting. Okay. Okay, so we got bait. Let's go back here and then seem to fish a bit. And then we'll deal with whatever is back here. And then we'll go back to the other fishing spot, deal with that, and continue our exploration in that area. Turns out when your aquatic stamina runs out, you do not tap into your normal stamina. I did not know that. Can we not fish from here? I'm sure we can. Yeah, there we go. So, which fish is biting? Not you. It's gotta be the blue one then, with this bait. Yep.
Got him. Okay, so let's see this bait. Will you? Yes. And the ore one is then for the mechanical ones, which makes sense. Get him. Yeah. Wow. The Megfish. And of course, fish that only spawn at night time again, I'm pretty sure. Huh? Oh, hey. That line breaker he defeated, right. The expert fishing associations say that fishing is like dueling. Fishers use their rods, line, and bait as weapons, and they wrestle against the might of the fish that swim beneath the waves. Those great lurkers are called line breakers, I see. Mm-hmm. Interesting that we just got a... I assume this is a quest. Wasting your life, okay. I'd like to get paid to low round, yeah. Okay. If you fish for months and never get a bite, then you're probably not fishing at the right spot and there's no fish. It's important the director has a good personality. Actually participating in potential risks. Underwater. I see. First things first, though, it just gotten dark, so I'm pretty sure the night fish have come. Yep. We're gonna deal with those first. Are there? Yep, there's 2 of them. One bite, bite, bite. There we go. Next one. Yeah, it's a bit close. Ah, doesn't matter. Oh wow, there's another one? Oh yeah, they spawn one after another sometimes. Right. I kinda wanna know how difficult or, well, not fishing is without our event cheat rod, but whatever. We have this rod that is just great in every single water. I'm gonna use it. Alright, then you. Especially once we got a couple of, like, got enough so that we get faster fishing for the species. This is gonna be pretty fast, although this one takes a while. This might be a special one. Yep.
Nice. Nice. Nope, that's not too far away. There we go. Yes, we stopped fishing. What is that? Oh, that's the quest thingy. So, doesn't have any bait on it at all. Oh my god. Let's talk about bait in general. Let's start by asking her what the type of bait she likes. Hold it off down, check a hook. Let's hold the fish's head down until it bites the hook. Let's put a fish on it. Wow. Sounds pretty brutal. So, what kind of fish do we put on this? Yeah, let's put a fish on, like a totally foreign fish here. Yeah, this one. Yeah, go. Right, but I can't continue the quest because multiplayer. Let's just do this then. So, see here. You unlock this, right? Install. Oh, I see. That kind of makes sense. And this took too long, so you are going to bail, probably. Yep. Makes sense. Somewhat. There we go. Okay. Now there is this big chest here. Where are they? Something's up. It's gotta be with that. Maybe they move around and we just have to guide them. Oh, wow, okay. Oh, okay, never mind. Completely different. Can you not do that? Okay, how do we just... No. So don't fall into the water. We do have characters that we can use for ice. Or we could use Mona to walk on water. Because, yeah, I think that's what we have to do. But how? It can't be. I'm gonna do it, but there's gotta be something else you're supposed to do here.
I don't really get it. Oh, I am stupid. Alright, I do get it. You're probably moving in the same direction. Yeah, okay. And that's the other one, and now you can just walk. Well, not really. Oh, come on. What? Stop, stop, stop. Okay, there we go. Now, the big question is... Oh, there's the CD. And so to do this one? Yep. I was... I tried to do this way too complicated initially. Okay, and there's one over here. I do have to switch to a character that actually, you know, helps. So, hold on a second. There you go. Boom! That was some explosions. Bum, bum, bum. And done. You found another 40 flowers? Nice. Do I need help with anything? I don't think so. I mean, what we could do is if you want to do the... I don't know if you've done the bosses yet for the event. I only have the waypoints to one of them. The two Machina. Only the fire crab. Yeah, no, the fire crab I don't have. I don't have the waypoints to either. So not that one. I mean the other one then. The Icewind suit thingy. If, like, I assume that what you may have meant is you've done the fire crab. Yep, let's do that. Maybe there's an achievement for doing it in co-op, right? Then we can already get that. Hopefully this guy doesn't talk our ears off again. That'd be great. So, I would like to try Nemesis. Does not. Nice.
Oh no! An ice shield! It also freezes though. Done. So, and that is part of the event done. Sweet, sweet. Yeah, and these guys I need to find. Unlock area. Whatever that means, actually. ただ本当のことを言っているだけさ。それを受け入れられない者こそ。Okay. もっと自分の問題を反省した方がいい。Bum, bum. Yeah, you've got to talk to this NPC and then select which one you wanna fight. So basically there's 3 bosses instead of 2. Card. Okay, other players can attack with your cat and move it around. That's hilarious. I assume that means enemies can also charge it away, which could be a bit problematic. Your last shot is shooting a card. You still run away, yeah. I know. Why are you telling me? Oh, right. Ta-da! 3 and 4? Oh, right. Oh, okay, you're not actually shooting them, you're just throwing those cards at that point. So you're putting your weapon away to throw cards. Great. That seems, huh? I love magicians. I see. Bum, bum. I don't think you can just... Yeah. We can try to respawn him. Also, bow is nice. Yes, I do agree. I have an issue with... I don't think it's true, but it feels like
that I have so many bow users and so little like sword users, you know? At least good ones. It's like, oh yeah, there's a new cool character and it's a bow. It's like, okay. Bum, bum, bum. Okay. Go am. Outside damage, please. Wow, okay. I couldn't switch again. But that's not fine. I'm out of damage. It's all you know. You need the dark ones, fallen. Yeah, I need this one. Right, yep. And healed, thank you. Come on, fly again. Meh. Yeah, okay. The only spiller is not that, like, doesn't reach that high. It's just, yeah, you know, if you fly around, I'll just put your pillar in your path. Yeah, Kokumin Corp is really nice. But it is expensive, yeah. Makes sense. Otherwise it would be way too OP. Speaking of... Oh, this is just that. Immortal ones, technically yes. I mean, we can go for one more round. Why not? Why not? Hold on. Give me a second. I am going to make a small adjustment here.
We were a bit too fast. Meh. It looks like we are still a bit too far. Nope, there they are, okay. So, are you ready? Yes. More or less. Rip. That was quick. That was the 16th fragile today. Hey, you still have. That was only 10% of your of your resources. Come on, you can do better. So, but I think this is gonna be it for me for today, because it is already past midnight and I am scrolling way to places where I didn't want to part to. So yeah, I thank you for watching for today. Hope you had a good time. I'll be back tomorrow with more Genshin. We will be continuing the Archon Quest, the second part of the Archon Quest, because there's a second part to it. So yeah, your head is cut off. We'll see what that is all about and go from there. Didn't really get a lot done today, though. I guess we did get parts of the Archon Quest done. But yeah, we will see. I can't wait to have that done and then just concentrate on exploration. But yeah, that will have to wait for a little bit. For now, I wish you all a good day, good evening, or good night, depending where you are. Do stay awesome, and I will see you next time.